O le nei fo iwa. Tau mawhai atu. Le au nanga si ufonga o le tai au fau. Mo le paia o lo tātua tunu whaafonga fonga. Ia mai fo i o muri ta ia pea le nei au nanga i le aso mo le aso. Le sola. Ia o le urua ia songa fua fo i o le nei masina fau. Masino aperila e pe ona ua tātua iai nei. Ai... O tūranga masani ao le au nanga si ufonga le tai au fau lana pakalami o sa A Le Fai'oa. Le mwhai lava o nau mātou te ai se ai. Ia, manisi lava fo'i o fuafuanga e pe o na iai. I le tautua pe ina o loutou pa ia Samoa. E le ni au nanga bai. Tātou te amata mea lamba i le atua. Ia, ona o tātou whaasolo ai lea. Mo fuafuanga e pe ona iai fo'i le ni aso ma porkalame whaasolo. Tātou mapuane te isi, ia i tiu te mawhaiva o le ni aso. Pānga noa uma tātou te maua. Ia le ngata i lea, ia se o tātou whanono manu pea i le atua e ala i le tuina atu ia i o tātou loto. Tātou tau whai mawhau whatasi ai i le lo loto lo nā lofa. Malona toe muri tai mai pea ilana tangata se manu a ngoto unga i le loto le angasala. E pe ona ua suia mai ai le whainga taulanga i ona po ma vae ma le whianga inga tuai i toto ma ano manufasi. I le toto pa ia ma le tino pa ia o lona alo ke riso. E pe ona ua tātou wha maluina i le nei vai aso. Le vai aso ua tā ua, le vai aso pa ia, le vai aso sa sili. Ia tātou te whaanga solo atuai, se ia tau lava ina ua whaatino ina, whaasalanga, malo tangata. I lo tātou wali whaolo ke riso, i le aso tofi, ia mai uai ina whasiotia ma whaasatoro ina i le aso whalaile. Ia ma peo na ua o tātou masani ai, whaangongo tangi ao fo'i, le tala i puapo ngā o le li. Ai ualani o tātou tausia pe o na tātou masani ai tala o le larolangi nei. Ma tala whaangongo e pe o na o tātou na nau pe iai. Ai tātou te tuli mata ia pe a lea tala. Ia ma whaola ma whatu mawina ma whaamamaluina i o tātou loto ma manatu. A wā o le aso o le whaola tanga lea mo i tātou. Le mai aso tonu le nei o tātou savaria nei. Ia o vai aso muli le nei o le leni. Whaila se tātou tāpo inga le tua. Tātou maa fau atili ai pe ilo nā lofa. E ala mai a Yesu Kiriso. Se vi inga o le tua tātou tāpo iai. Oh,
Tātou ifo ma te talo I le tua. Le tua le leie. O le tua mamana. O le tua e mamalu a tau toa nama la ufio. Wha manuina lava lau suafa pa ia le li e o mātou loto nei. Wa u te tau lava lea mo no mea. Mano mātou whaafitai atu le tua I la ufio. Wa e ato toa lava lau wha maoni. Mau Fetalaiga. Wa mātou mauti noa a ia le li e. O oe lava o le tua. Na e whaia mea uma lava whaatasi ai mai mātou ma o mātou wola tai tō tasi uma nei. Mātou atu I luma o lau fio se I whaafeteia oe le tua. Wa e whaali manino mai pea lau pa ia mo lau mamalu sili ese lea e ala I lau alo Yesu Keriso. O mātou wa o ina ana Fetalaiga ma na o onga le li e na tui na mai. O mātou tau mawhai le li e mātou te olai. E ui na le whaingofie. Ai mātou te loto te tele ma tali tonu pea ma le whaatotua atu I ate oe. O e lava e te whaamatala loto ma whaamaramara maina ia I mātou. Le pa ia o awa fionga. Ma wa onga na tui na mai e lo walo Yesu Keriso. Mātou iai uluma I le loto whaaftai le ni aso. O na le ola whatu mawina ua e au maia pea ia I mātou. Ai meise o lo mātou mawhau atu le li I le whaola tanga na e ta pena. Pe o na mātou iai la mātou sabaringa I le niwa ia so sa sili. Se o mātou mawhau atili ai pea I lo walofa le li ie. Na e whaasawina malawe inai I mātou mai le loloto le angsala. E taulawa I na o ia o mātou whatutu atu salamo ma le talitonu ato toa. O la ua fio e tele lo walofa tūnoa. Malo manatu alofa mai ia I mātou. Ina ia whaasawina o mātou anganga. Mātou atu lai luma o la ua fio le li ie man whanau lea. Le nei foi au nanga o mātou. Fia atili ai pea e tautuaina o tangata. E mise o se vi inga I watu ia te oe mea uma mātou te whai. E au noa lava maso mātou loa e whatino. Vai ma vali lea I mātou. Le tua wha mole. Peso soani mai lo mātou vai. O la ua fio e malolosi ai mātou. Ina ua e foa I mai iau mea whainga luenga. O lo mātou fifile mu, matu ina atu pea lo mātou vai ia te oe. E te whaatonu mai. Au mea whainga luenga le li e mātou te whaatino ai pea le nei o onanga. Te tala maia mai e foa I mai. La mātou wau ngani le li e. Ina ia whaamtala loto e la o fio le pa ia o la o fio le li e ala. Ile nei vai aso sa sili o mātou sabalia. Ma ia o mātou manino ato to ai le li e I lo alofa e ala mai a Yesu. Ma futa mai ala o fio mo lo nganga pa ia. Ile mātou maafutanga mau tangata ua whaia nei. Ia masei o mātou whaasoa ai. Manuia o lau fio e ala I o mātou tofi ua e tu ina mai ai mātou tangata Samoa. Whamore le tamai. Mea ua leanga o na o mātou whaia. Ua le tau mamaluina ai le suafa o lau pai o lau suafa pai o lau fio le li e. Ia mātou wanga e whatino. O mātou wanga sala atu ai I ato oi. Alofa mai e whamangaro mai. I ora nāra mātou te talo. Tui nātu whaatasi o mātou loto ina I e sila alofa mai ai. Ma whaia pe I ai lula wawhinangano. Ono Yesu le li imara mātou whao. Po mātou te talo atu ai ni. Amen.
Whaafitai o le ua mai al tātou tāpo inga e pe o na amatai nai la tātou mawhitanga i le ni aso. Ai tātou whanau pēr i le tua. Lo tātou tua lama e nā te Faafofoga'aga tātou tālosanga. O tātou manatu, o tātou langona e momoli atu le ate ia. Ai o le nganga whaaloalo, o le tautua whaawau pēr, le unanga whai pēr le siufonga o le tai o fau. E whaafeiloa i atuai ma whaatalofa atu le pa ia o lo tātou tunu. Ia, pa ia lava whaatala le lei, i au na tutofia le tua, le tua inga o sa le vi. Ia pia o na manino ma malama le iei tātou i tofinga le tua i tua inga e se furu ma le lua o lo nanu. O le ainga sa le vi e le eiso na tofi, wha le lalorangi nei. Ai ua vea lava le whanau lau tele a le tua, o i tātou lea. E whai ma tofi o le ainga lea. O maana sira fia le tala. Ai i le pa ia la o le tātou mawhitanga ma le ainga sa le vi o na tofi le tua, i so se whata whaitaulanga, so se tāpua inga, i e mātou te whawheiloa i ma whatalofa atu i le anganga whaaloalo, tālofa lamba. Pa ia o lau whainga luenga, ia e ia fionga i li patele, li tu ainga sa, le au prepitelo, ia, ta mai tai monike ma tapo sa, ma li felela, te nane fo e lo vasenga o te akono ma ali Suasua ma o latu whalitua, e whatalofa atu le anganga whaaloalo. Ia i le lau te lenga o e kalesia, le au whainga luenga mo tau whalitua, pa i sea ma whalitua, tō ina, whaatonu ma le vasenga o tō ina ma o lātou whalitua, te nani whao lau whainga luenga whaiwhi au mo tau whalitua, tālofa lava. I ringa te leo pa i whale malo, pa i whale hanganuu, i o pa i lava e le toi tau au talatalaina e se whamatalanga Soifua ma le tātou purkalame, ai na ona whaafeiloa i atu le nganga whaaloalo. I whainga malo na lua i tutuila ma Manua, i tēnā ne whaore malo tutu tasi o Samoa i ona tūlanga tofi e maualunga i tālofa lava. Pa ia whareanga nuu, ia, mātou te whapa i atu le nganga whaaloalo. Pa ia lava mai saua se ia pa ia whare alupo, o pa ia ua uma o na taui, ia ma ua whae e le whata, ia e le toi tauna pina peina e se whaamatalanga Soifua o tu sa ma whainga. O tō whinga lava o lo tātou atunuu, ia mai ana mua ua te tofi e le whare uporo, ia e o la lātou whatu ainga tausi lea, lātou te lilo ina, ia ma leo ina, ia sa ma whainga tāia, e taua ina o mātou whatulo atu, manga ngana whaafeiloa iai, le nganga whaaloalo tālofa lava. Wo ma paanga le siufonga le tai o fau mafta mai, whatalofa atua ia pa napa A Le Fai'oa, ia te pai vai lingilingi tā vita so tongi solo, tālofa lava, malo le Soifua Manuia, langi mama whaftai le whaafeiloa i mai, ti huru niwa folau, tālofa lava, whapewhoi, le whaafeiloa i atu i le sunga ia David Pesa Leli, o mafuta maisi o le senga Vanderhof, whaatwhiloa i mwhatalofa atu e i le nganga whaaloalo Matawina from Salt Lake City, Utah, malo lama, o amene maluruia o kou senga, ia, ai whaaftai lutu whaatasi mai. Lenga te leo, tomiti o le moripulo o whaatasi mai, tupu muri au, tāna whalama, malo Soifua Manuia, tala makusi tau mua, malo Soifua Manuia, whaaftai tele lava i loutou wheiloa i mai. Nisi fo i ua maua e pe on whaafeiloa i atu o lo mafuta mai Facebook. Ia te nane fo i o le YouTube e on maua mai nisi. Ia male lau te lenga lava o le atu nu umatou te leo maua atu loutou wheiloa whaatasi mai. Whaatalofa atu e le nganga whaaloalo tālofa lava. Malo le ngā lulue, i le nei aso,
amataina fo isa varinga o le vai aso fau o le masina mua ai o le vai aso mua o le masina lona wha o le ni tausanga. Tātou iei pēa i le vai tau o le leni, ia e pe ona o ina i tātou i tūlanga whale kalisia. Ia alo tō mafuta mai, ia, le i titi e le nganga whaafitai, ia o le pesele ni o le antai nā atu mo utou, ia e mamoli atu ai, ma whaalautele atu ai, sa ma whaafeiluai, ia ma le tātou insinia i le nei po usi mai lar whaafonga. Tangi pua ina mai ai le manongi o fungala au makalasi. Awa alo na lofa walilingi faua I folava ai so o se tasi. Ai olea ea o se tali tate tauia tuai le nei alofa o alasi. Bibi ine loha, atuma wai loha. Bibi ine loha, atuma wai loha. Ai awale tufa a o ne ine atoa. Bibi ine loha, atuma wai loha. Bibi ine loha, atuma wai loha. Ai awale tufa a o ne ine atoa. Ole nei lalolangi e mawai e se atu pei o se ufiata. Ai whātau no ule whina ngā lo lea tua ua ia tā ua mai ana wālo anga. Ele ai lava se tangata e tu atu matali atu e fia poto sona paua. Awa o ia ole atua na ia whaia o mea uma e o lava I le tangata. Bibi ine loha, atuma wai loha. Bibi ine loha, atuma wai loha. Ai awale tufa a o ne ine atoa. Bibi ine loha, atuma wai loha. Bibi ine loha, atuma wai loha. Ai awale tufa a o ne ine atoa. Ile tusi e wha a Ioane whai mai awane Italia ina oa o uma. O nganga uma o e tau tino na mali uma Yesu Keriso I le tino e mai le atua lava I lato. Awa nganga uma o e le tau tino wa mali uma Yesu Keriso I le tino. E le mai le atua I lato a ole anti Keriso tonu le na wa ia nei I le lalolangi. Bibi ine loha, atuma wai loha. Bibi ine loha, atuma wai loha. Ai awale tufa a o ne ine atoa. Bibi
Oi. 7 minuti te ai nei tūlai 5. Ia atonu o te le mai loa I lau whaafofonga. Ai fau I lau whaalongo le whaatunga te lenga ia tolu manawe misiru ki soa. Oi. Ia ua e se fol tūlanga ua iei whaatunga al to ina ili ni vai tau. Te mana tua le vai temi o whisi lewa. Pea mali te sa valia nei le luos fu tau sanga taluai. El popo foua fatoa li liu le toi ina e toi wha maoni le lotu. Ia. O le isi la aso. E fitau ia le oso ato le ta male le Fai'oa. Ala e laa mai le toi ino misiruki malana. Whatau ngā pia sa alu e whatau mai ana pia le whaloloa. Mai ane ar Faafofoga'aga Samoa. Ia, o te imisiruki, o fiwe koe kaumingoi aku po feo so iai, o la ua vai atu le ta vale le Fai'oa la e so mai. Ina, whaamaloa le o sa vale le li. O ka vale le Fai'oa whaafetau I mai misiruki tu. Ke isi Fai'oa I kau wheiloa I mai e. Wae wa aila iai pasta I le sui o le olanga o laukama. Mo le koe ingu sa vali. Wa ingu ai le fale. E sa vali mai mawhangu pia I lau le tele. E whaafeiloa isi Fai'oa. Wae wa aila pasta I le sui o le olanga o laukama. Mo le koe ingu sa vali. La inu ai le fale. Tūlanga sa iai le pō valea o tangata. Ioi. O le memonia ia le taimi e maua teitei ai tātou e le atua sui atoa e le atua le whaavaenga o kako ola mai ai. Le fo ilae pe ona tātou maua e lau tō whaafonga mai ma sau whaalongo. Ia, nei fo I whaatonga wo ia I le tau mawhai fo ia le fo I tamamatua o le musika tātou. Toa inga whaatonga ia tātou te iloa I misi. Io e mai ono mea ia na whaatonga whaapea. Ia, o le ua pese whaaleanganga le toina. O lona winga tātou te mata winai. E le e mongi ala misi e lo koe inga sabati. Io e, o lae, ia, o le kuranga ngai, e na o le atua na te silafia, mea misi lai fai, po o le ngā, po o le whaariari. Ai tau mai mawhauwhaunga o le tangata. Iana mea e tusi I lalo, lea ua whaaleo, ma ua whaafofonga I ele totele. Nei o mea lama ua suia e le tua. Ia. Amu ia misi. Tātou ia. E pulea le tamalo matua ia I lona pale whianga iai ma le alofa o le tua. I lona Soifua. Tato iai le ni vai aso sa Holy Week mai aso sa sili. E fai mai le tale tonunga o nisi. Tulou lama le whaafonga mai. E pei lama so uma o le ni vai aso e fōringa o se sa. Ia ahe a whawhia. Moni a tātou te usua I pēr I a tātou ngā luenga ma me masani ai. Ai pe o le tātou te wa ia fōringa I whafo o le aso sā. Fōringa wa ia. Ia. O tātou manino le leima malama I mea na tupu ni mai aso. A mata mai lama I le aso ana nafi. Le aso wata ua o le aso sa o le laupama. O le ngangana le kalesia katoliko. O le aso sa o le palema. Ia po le alava le whaasamoa ina upu o ngangana tātou tino no ina mai ai. Ia upu a vea ma tātou upu Samoa. Ai e tasi alo na aunga. Malona whaawinga ina. O le la au o le pama. Maona lau ua whaaingoa ina ai le aso sālea. Ana nafi. Tala atu ana nafi I nisio atu nuu e le tutusa le whaitawina o aso mataimi.
manino le tala. Ai au tātou mawhauwhaula. Ne teimi la lea na awina tua i Yesu o no soo. Pea whatau manino ai le tala le nā mātaio. E o i le ai o lumanai. E maua i ai le asini o no noa. Ta tala. Tai mai. Ia manisi ala me lave o le whatonunga. A whaiane le ona le manu. Ua manao i ele li. E peo ni mea ua uma ona whaata oto le lei, ma fua le lei. O ina tātou te iloa ma manino ato toai. Nei le ia se me whaingata i le tua. E hoi. Tau a o na matua i pupula, ai meisa ele au soo i la lantou mawhitanga lea. Whaamata ana o tātou ea. E mui a kua le angarife au da wala. Sole. E le maasangi ka kokamari marka kai angare asingi. Wa kunga me e angi solo i ka uai o. E na whaatino la mai le loto wha maula loma le ususta. E wa umanta pena e le tua. E se whaasavalia mai e ala ne mai a saa atoa. Wha mai no le malu ma. Tūlanga uma wha pena. E se i hoa ina. Tino mai. Le whina ngalo le tua e ala i le mariu Yesu. Aso tofi. Wha alu le po atoa o wha amasino. Ia le vai tau leo le. Le vai tau lea i le māua lunga o le pule anga kaisara loma. Ia o le temi foi nā vai mai o le ai i. Le ai i le ai lea. Ia le tangata tō tino a o le awari ia. Herota. Wai leo se loma. Tangata o la tau. Ia la tau te whaae e i nā avenga ma mawhai tangata e alaita i la fonga. Ia mea whapena. Tātou mawhau whaula iei. I le wha taunu uina o le mamalu o le tua e ala lana whainga taulanga. Le nae pi e whapena i tel tununga o nisi. O le nei vai aso atoa o tātou whaasavaria. E pi e fōringa i aso sā uma o naso. Le tūnu wa aia wha le tino nā o le nei vai aso atoa. Tātou te pisi a wha tino mea masani ai. A la tātou a foi tauma la tātou wa ai le tū i whafo asoia. I pi o se asa. Tātou te wha maunia le lina mea. Ai au tātou o ani le loloto hai ai. Wau tātou mawhauwhau a tiripe iai. Nei o i tātou te iloa ina ma malu ma le sisili e sol tātou tua. Whawhailoa i atu ia whapa ia whepule ai. O ngasu lau tafi tau talaso ngasu. Ia po ngasu foi. Levi to malatai tala whalava. Se poima pesa leli. Ma lo lava le Soifua Manuia. Aftai lu tu fatasi mai. Aftai le whailo i mai. Ia. O le ala se tino mai o. Na tātou wa ai iai ile nei vai aso. Ai te nane o le aso o tā ua e tātou o le aso mariu. Sila fia umawinga o aso ia. E tā ua e le ngangana a nisi foi ma o tātou iloa uma o le waitau o le eseta. I oe. Ia, a tātou o ane lolotoa iai. Ia o no tātou manino ai lea i wingo upu o whaingoina ai le au popoto nei aso. Ia e te tau aona o tātou mātai tūrele. Ia, i le lofa o le atua ua tino mai ai. Le whaona tanga mo i tātou. Ia mau tātou mawhauwhaua i mea o lo tutupu i lo tātou soifuanga wha Samoa i nei aso. I le ngata fo i lai lea. A mea o lo tutupu i le lalolangi atoa. Le uo tātou
sai le taunga tau mea uma ua tātou whianga iai. Le nei vai tau. O lo o te tele pefi naunga le au mau mea. Ioi. Kama iei lunga ako o kakou. Au tātou wale ni e safa. Tātou wale ni e polonga. Ia. Tātou po ea mai i nā po ani tūlanga e tau au na o tātou ta pena ai se isi stepu mo na tātou la sanga. Ia pe ole a tātou tutu mau i pēa whapea. Tūlanga nā e au na o tātou manatu mamafa iai. Ia, ili nei vai tau mo na rui tau o lo whianga iai mai tātou malalarolangi atoa. A ole was fur ma re valu minute te ainei tūla 5. Ia, whaafonga mai pēa i nā i pēs pesenga o pēs whiwhiloi. Ia i le amataina o lo tātou whilo inga mar porkalame i le ni aso. Se io ua lua tu ta te tala tala apa au e ole tai tai au se io ulele atu ai lunga au ele anga sole watu ai mai ole Manuia e iala upele so ata se I whailea ma waila au I lo uanganga pe e te kisi si o limalia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le Afiafi e I ala upele mole pu e mai so ata se I whailea ma waila au I lo anganga pe e te kisi si o limalia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati e I ala upele Savali a wane I e to e te paitua e I ala upele e I ala upele e I ala upele ia e mana tua o le awala e malalua a e savali a wane I e to e te paitua Moni atu pēa I lo maota, ma le lawa, whai ngā luenga, o lo sā, pēa whai o iei ni whi malanga inga,
Ia le tautua whaawau ma le au nanga whai pea. Alo whare wale si o si ufongo le tae o fo. E tena ne fo i pes pesenga a whai pesu i filoi. E whaano whango fie. Ma whai ngō fie ai. Fo fuanga fo i olo e alo i ai le ni aso. Ai a whai wa e mapuane. Ma ua e malolo mai tiu te sa whenga i ai le ni aso. E malolo folau. Malolo tau atai. Le ua pale ua atue le whatama soali inga le tautai. Ia whai maliela i o le Afiafi. A whai ua e koma i sina whangu a ava. Ia whai la mu. A wala vale tasi lua tolu. Ia inga nge whai umia iasi au kasi. Ia una tua leanga fo i lea o le amataina o le vai aso sa sili. Ai, o te mana tua ina fo i le nei vai tau. Wa o mea ia o lo o mea ia o lo whaaonga i leisi. Tali tonunga la mai kalesia. E oe, whai nei le mantou lanchi le wauli. Ia walo fo i la le whaatau ngā lesi vaenga. Au mai, ia e kele i ango mangu fasi mea. I o tāno whālai nei ta mai tai e le ekalesia katoliko. Awai, o le vai aso atoa le ni, e meise ai le tuainga le o tangata Mexico. Whaatino whai e la tau le whaalaina e pe o na masani ita i a katoliko tātou Samoa. E whai mai la ia le whaamatalanga katoliko Mexico. E a mata lo le leni. E lua aso e whaalaina i la tau mai a ano manfasi. O le aso whareili. Le aso tonu le na maliwa Yesu. Ma le aso saa. A e o lola i le vai aso le nei. E o lola i le vai aso le nei taulo i le aso whareili. A mata tuale i le, a mata mai le aso saa. Ma le aso ngafua e taua i le aso whareili le whaalaina. Ia ano manufasi. Aso tonai. Ai aso saro i le aso saro toi tu. Mai o isi ngā whai ngā aia ka ngā kaule a kongulea. Tunu ura Mexico. Ua sa o roto ai le ai mamoe. Ai o le oti. Ai o le povi. Ia ma tu ai ngā manufasi ese whapena. Ia o ta tilo fo ila mo ta ai ai. Ia o le soa la ia. Ia e peo nai toi whaamanatu mai nei ta mai tai Mexico ia. O le vai sa sili atoa e whaalaina ai Mexico, Katoliko Mexico, e le tau mawha manufasi ai. Taua i le aso toa nai, oro i le aso sa, ia koe fo ia leo le kamalo makua ia i lana tau mawha masa. Ia o mana tuai fo i la Katoliko Samoa. E o ange i le vai aso le nei ma le aso maliu. Wa lewa ngā ngau le whaalai ngā risi. E wa ia kuro wa se singa mai le ngā o le papakiu ngalo a kore whaalai ngā. Ai ese le tau si o nei ia fo i tu ai ngai. I tal tonunga wha e kanesia. Ai whai mai la ia le isi vaenga. E whai ei saa. O le tangata e tau mawhata paa. Ia e whai eila na sa e whase furu aso. Le whase furu aso lea a mata mai le vai tau o le leni. Ie uma fo ila lea so maliu koe fo iei. E ia la isi wao ngā i le sa lea. Ia o isi wa tu wai le ava malosi. Ia mea uma whapena. Ai o le mea tarosia. I sā la ia. Ina ia awane i whai o se masani fo i lea. Le fo i wo mai le kausangai. Le vai kausangai whai i lau sā masani.
Ia mafofau loto ia pola le winga e mafua una fai sale. O mea whapena ia, o mea tutupu i le niwa i tau. Ai, mau pe ana whapea e yeisisi me e tātou te whaia fo i lea wai pe i fōringa mai na o mea e a ngā i tu tonu o tātou tino e whaia le sā. E pe a mafofau la te tau ona yeisi na sā e whaatupu ane i mea e sau i whafo mo le tino, e sau mo i tonu le tino e alu i whafo. E pe o le winga atoa o le tala, e te pena i le loto, me sau le loto. A whai o e sa whape i ma whape i le niwa i tau, sa e te e pūrenga, ai mise lama, e se mea whare kalesia e te le fia iai, ma e masani te iai. Ia matana, lewa, ai mise ale nei mai tau le somaliu. Fofogaina mai le Faafofoga'aga. E tango e whapea ia, o le te mele nei ia, whaila sina swinga. Una utamu whaila e, awane i utoi te e, si whatai tai pe le lango pe whapei. Mana ia e sui e whapena, o olo le vaitau o le seta, ia, na ule koe ingu, na ule koe ai mangfasi. Tūlanga whapena e, se sui ai. Po le ase au ngā e mo i tātou, o ia tū ma ia anga whale kalesia, e le vaitau le nei. Ia o te mana tua i whae ai, lo tātou atunu u iaso ia, iaso nei, iaso whape nei. Aso ne o la e tau pule i ni ngā luenga te tele, nisi ai ngai whai. A matan whatutu wini whale fau. I o e tūlanga whapena. I renga tele, ia. Ia ri naso le kako ke oa i ukae. E fia se so ako le kai i ukae. Kau wha mamao ke isi ako mo le melenga ngapa mai e kako ai. O le vau. Te mana tua atua i ngā ruenga whapena e masane le tātou o tātou tangata. Ia ai ona pe ua masane ai tātou. Ai ona o le vaitau ao swinga. I se o tātou sui le titi fo. A pea tatia uma ngā ruenga. Ai wha mamalu. Mafau lo loto. Po la le tāua ia i tātou uma o tangata kerusiano. Ia o le ni vaitau. Whawhero e atu i nisi whaore atunu, ta mafuta mai ma whaatupu ma ngiri to'o, si me tone e an whao Sofia vaenga, ia malo lava, whaafti tele lava i le whaafeilo i mai e le ngata i leo, wha tasi mai o le sunga ia nau whaare tolu, ia, Manuia ali nei vai o sasili, ia te utu umalava ua mafuta mai. Ia, tātātu pena ia tātu pese ia, i le nei teme o leo toi rosu mo le minuti o na tāne o ni tūlai o no.
e se whai are pa o mai o se furulua wau o le ki tara i temi e sa masani mai tātou i whatunga ia. E pi e to e fau de whaalongo whatunga ia i ni teimi. Ai o whatunga na o tātou mātana nana i laso. Teimi o tala vau. E pisa o tātou whaonga i nai whatunga ia e whaamanga ngai ai ke ngiki. Ia e whakawhai mai ke ngiki ka maiki. A lea la ua to e tatangi mai se furulua wawa tamaia. E lea e pia o le upo e whai le tumalo fo i leo mā koi kua. E sau ale fuau le toa le moa. E le ngana vale fo i le ata mai whaona po nei. I le talu fau, ma whatu pese, tala vau alo tātu o tunu o tūlai mai fo i e tau avea ia nei aso. Ia e pi avea alo ta mawhau i le vai tau o le whai o le Afiafi se lau fitu sfuruanga i mai le whai unga o le Afiafi se lau wal sfuru. E pei foi la o na ieital tonunga nei tunu uia. Ona wasuia atoa le musika i le lalolangi atoa. I oi. Ie pi whapena i la tau fuital tonunga. O lo malo fo ia whatunga tama yasona. O le apa, Pony Am, Pussycat. Ia manisi tama pepese i lunga i o ni fo ia tunu ui nao na po. Ai o le ua to e lua sifuru ma tolu minute o na tāne o ni tūlai o no. Ia o lo tātou talatala noa pēa i lo tātou palewhea ngai ai ma le lofa o le atua i le ni vai tau. Ia, o le a lafa atuia i nā, po le a se tofa, le a se whautautanga, i le palewhea ngai o le tangata ia ma le lofa o le atua i lana whai ngā taulanga mō i tātou umalava. I oe, a wā ao tātou manatu ia i ni aso. E le whaingo fie. E pei ona suia a toa e le tekonolosi le lalulangi. Suia a toa e manatu o malo i sae, masisifo, ia le mea na tau mia ai o tātou soifua whaatangata o atu motu. A le lapi o la langa ane mea fau i nei aso. La langa mai ama le tau mia ai o tātou. Mea sa masani ai. E pe o le ua fuli ane tū e ese atu nei lo tū manga e masani ai le soifua whaatangata o atu motu. Tu lau lava o whaonga ina atu le upulea. A le mea monia, i te tawaona o tātou mawhauwhau lo loto iai. Le angai e tātou tele i vai ai i lea vai tausanga, ma lea vai tausanga. E whapea o le alofa o le atua na mua, sa whape i a wasuia ona o le tekonolosi. E le ai. O lo tu mau la mapea. E le vai tauna foli ato ai le alofa le o le atua. Ato no le nau sila fia uma. Ngata ia mika le alofa le na. Alofa i ona po le whengi ngatua i pe na awa wina. Foli ato ai na wa. A fia mai ma mariu mai le li o Yesu Keriso. Ai o le fulinga ato le na o le alofa o le atua. O ina ua whaali manino mai e lava, lona alofa whaambalea i lana tangata na whai. E moni e whainga tāo na o tātou whaawinga ina, Fetalaiga Yesu Keriso. E o tātou nofolelea i lalo ma o tātou mawhauwhauro loto i. Wa o lisi a Fetalaiga Yesu, awane i ngalo fo i le ni vai a sasili o tātou savalia. A pō mai oi. Pe pō mai oi sisi.
to ia ilisi tu o le ngutu. A polisi ala fau li liwa ku ilisi ala fau. E fai ngofia ona fai le nā mea. Ana mo kua whenka. A vangi ia la e le i o mwere po au. Wa i foi la kaikanga i hoinga o fai. E le fai ngofia. A o le alofa le nā o le atua. A le mo kwa isi maua lunga ia e le akua i lunga kanga ke fai ere meranga. E matautia. A oso la nei ila tātou mātau ia i suinga ia. Ia se whautala. E whai mai e a oa i le tama e tusa maunala. A o ina matua. I le te a ese ai. E sina fionga le tua. Tuspa ia. Na saua ia kako ia so ia. A o ina ai tātou. A ran mele o tupu ia so nei. O ese fo i le mele o pepese ai. O pepese le aia. A o ai ke le aku foi. Ai kolo ma vile ka miki reo reo. Wo i Samoa le mele. Suinga te lei lope nāmu le lei pe manongi le lei suinga mai ai tātou. Sa wai lama suinga ia. Se vai lai le nei vai tauma me ia tutupu mai lo tātou tunu. A ua fiangi a so maliu, ua fiangi e se kakaru mai te minga kupo inga mea. O le watai ato ne le toto. A pei fōringa mai e le o au ngā le maliu o Iesu. I mea tutupu mai nei le tātou tunu. O la asau tau whenangalo e. O au ngā le maliu e. E pe o whakikele ingai. Ia e mese la le tu wai mai fo e tangata lai le atunu. O tangata ia i fafo mai o le atunu. E ewa ni ngalo i tangata o lo i le atunu. Ana le leo te tele atunu i tangata ia i fafo mai o le atunu. E makau kia le me ua o le akungu ingi Yesu. Se manu o tātou whaalongoa kukakau ia i fafo mai o le atunu. A ua makwai makau kia se si fo i ki la o le ni vai tau. Tūla i mai e ta ia lo tātou atunu. Ai longa i koe wha mga kuinga se a somaliu i kako akungu pe anga whape. Ia le o tai atono di tolu a somaliu kalu. Talu mai na tupu le nā mea. Whawheroa ia tui le whaatasi mai o Transhankin, o lo mafuta mai Christchurch New Zealand, lenga te leo na tivoa, lau tina lau le leiso se fina male. E whawheroa e tufo ia isa ako la whaele, tenene fhoi, o le tāpo inga al wharitua ia sori ulale, tālo whalava, ma lor Soifua Manuia, ia, Manuia telele, vai asa siri mo utu umalava. Whaaftai lutu whatasi mai. O se wa ainga whaare mawhau le nai i le nei vaita. E pe o le tātou te whepisa i la vai suinga i ni aso. Ai o le mea lai sili o na whainga tā i suinga ia. Ona e pe e whōringa mai o lo fetule iai ai e suinga o tangata ma talitonunga no tātua tunu. O lo fetule iai ai nā le atua. E pe o re e fe mu whaloa iai e vaenga te tele ia o lo fetau whawa i le atua ina. Awa a tātou ma whauwhaua tu suinga ia o e iasone. Ona tūla i mai ero se fesili whapea e aona ma whauwhau iai. Ia tātou umai le ni aso. Po o tāo fi mau ea
launga ngana e masani o na whaongaina, whaatasi e maranga ngana whaaloalo. Ai le ngata i lea, o le anga nuk mamalu a Samoa, po o wana o na whaasiri tofo. O suinga ia wa ia yasoni. E tūra i mai ese fesili whapea. O tāo fi mau ea launga ngana, whaaloalo, ma lauanga nuk mamalu, po wana o na wha, na o sina mea fo le whaasiri tofo. Suinga laia. Lea nga whai mai le isi vaenga lea e tātou te whapeane ana le vaveona tongfitia le tūlanga o iai lo tātou tunu. Se manua ua matua i va aia e lo tātou tunu o ne isi tūlanga whaingata. O na tūla i mai ei leo vaenga te tele lua. O le pisa mai le isi vaenga, e pisa mai fo i le tua. Ai fai mai le isi vaenga lea, ua ave iai le lango le laute lenga o le atunuu, ma ua o lātou sui ai le whainga māloa lo tātou atunuu. O le fo i ala langa mai le tua. O le ala whainga tāle nā, o nao tātou langona tonu. Po le atonu le tūlanga e te tau nao tātou whaalolongia i le ni vai tau. Le anga pi o le e kau whahoa i le akua i le valea. O le foi e pisa mai la wali i e le o malolo le lei. O la toula e au i le atua. Ai i le maua ia a le tūle aua se e mai nei le tātou whainga malo. Ana le ai le atua o i talo whae i a Samoa. E pifo ringa mai laua. Fetule ia ima fetau whawa i le atua i le temila, i le valea. E matua i matau tia suinga ia ua i ona pōnei. Ai matau tia la. Leanga a tātou toi fo i mamaoa i tua ilo nā fuanga. O i nāla tātou te ilo ai. Le tūlanga tonu o le tuai. I le tangata o loo a lofa moni le atua. Ma lofa mai e le atua. Ma le tangata e le o a lofa moni le atua o loo a lofa lava i le ate i lava. Ai pi o le tau tūlei mai le atua e whai. Ma pāpupuni o ana mea whare tonu sa whai. Tātou toi fo i mamau ala i tua. Wa loa uma masila fia uma. Le teimi na ua mata o na pisa mai o la pi. Le teimi na ua langona le leo le SSIG. O ina pina tau a matai o na tau sui langona o tangata. Ai o le teimi fo ile nā. Ina ua pasia tula fono ia o le LTRA 08. So mai ala i tua i luma mai o isi tausanga. Whaia nei isi tula fono. Whaia nei isi tula fono. Whaia nei isi tula fono. O inala e te tau ona o tātou wa ai manino iai. Po o anga i tonu, ia tula fono ua whai. E tosai, ma le pule a le tula fono, ma le na whaia tula fono e olai, e le ngata o tātou tino, a o tātou angangafo. Tawalana o tātou mate tuina mena. Se ia saulama a mata o na whaali ali a mai.
ua te lea le sila fia o le atunu i mea o lo tutupu. Ona a matalo leo na le to e tasi le leo e maua pe le whaafafonga le atunu i le aso, ma le aso, le taimi, ma le vai taimi. O le winga o le mea. Ua le na o le leo le sa avea ma pale mia i ana porkalame masani o lo o whaamoe mai e pea le sila fia ma le mana tunatu ma mao o tangata o lo tātou tunu. A wai le ia se isia leo na la ane lunga ile nā taimi. Wa nā o le tasi lava. Na ta fili sa unoa i lava lea. I ona langona, i ona manatu e la lafo mai, ma tūlanga e wha moe ai le Faafofoga'aga le atunu. Taimi lane na o le tasi ale leo. O le ala whai ngofi e fo i lale na. O le ala vole me manatu i e whai. Na le whaasanga atua whai. O kei mea uma. Le aise whaalawe i ai. E ino ua lia i mai la mea. Pisa mai o la pi. So o mai ma le leo le SSIT. Whaasolo mai i lava. Se i hoa. I nā mana ia loe tangata. Le suinga le aina ua a matao na whaau ngā mai le Facebook o le YouTube ua manino le whaalongolongo atu tonu i tau warumanga o le whono. E peo inana a matai o na lautele le suinga o le silafia ma le manino o le Faafofoga'aga le atunu umalo lātou iloa. A ua o tātou māua ilola ina ua a matao na pei e malosi mai le leo le sa to tasi pea. O sui vai mata upo e talano ai. O inana tātou iloa ai ma manino ai. Ua luangia i le lotoita ma tūlanga whapena le sa avea mata itai o lo tātou tunu. E peo nai swinga na e te tawa ona o tātou toe tilo iai ma o tātou whewhuri sa ia whaala au mamafa le taimile nei langa e peo le ae e alu whapenasia kako mea ke minangei. Pisa mai i le ali i le malana vaenga o la tūla i le tua. A o le tali tonunga i le vaenga o te ia rwhainga malo o le atua na suia mea atoa. Ioi. Pio tūlanga nai taua ona o tātou tilo iai. Leanga o le ale mangia o whaiwhai omi. O le a kosoi pea o le neia e whaongale e isi o tātou o tua. O kai moe lava kura i mai se mea whainga kā o i le sila alofa mai le tuai. So le ona le me ufa pea i oko. Aioi. E se a winga o me e tutupu mai. Ina nei whapeane la tātou wa ai o le wasui ato mea uma. O na ngata ai le ina. Leanga a tātou mawhau i le tala o le ni vai aso. O ina tātou te iloai. E ia me lua e o fatasi. O le fia ma le whanonoa. Fia whanonoa. Te tau ala ona ta pena ato toa le tangata i mea nā. Awane i umi o fia. Ai a fia foi. Va ai mamaua anga i le taimi e whanonoa ai. Ma ta pena ai foi o ia i le taimi e whanonoa ai. Ina ia awane i umi foi se taimi o whanonoa.
Tanga e whapena ar whaingo kako. A tato o mai ale ala langa o le malanga whaatupu, ale morko kanga kani malanga whaakupuanga i Yerusalema, a Yesu. O ai ofu. Ai sea, o le fifia. O ai ofu. O ai nei loa pesa whaasao na sala i lalo mata i lalo lau o pama risi ainga. A ore nge iaua. Wa mai uma. Ala langa i upu e atangi ai le loto wa fia. O sana i mea au pitolunga. O le fifia. O sana i le ua fio mai le Suasua le tua. Kaua i Yerusalema o whaari le fia. Aso sa ai o ile aso tofi whanonoa. Te pena i ewa pena. Le lua se furu ma le tolu, wha se furu kausanga, o pū lea mai e le vaenga wha upwhai e pui ai a tau o tangata le atunu. Sa sapi ai le fia. O mātu i lantou na amataina, tofi mau o lulunga o le vaenga wha upwhai lea, i le taita inga o le malo o le tātou atunu. So o mai e ma le taita i lea na o mātu nei, le ua wha malo lo, lua kausanga, e le koe fo i e kia whau. Le vona sapi ma se ei le fia. Sa so ona whai e la ngona wha le tangata. Wha ne e vale. Wha maua lunga. O le ai fo i le nao se leo e tali atu. Na ia le popole ia po le ale to inga upu e tautala mai ai. Upu le lei ma upu leanga wa saufa solo atoa. Ai sea. Wa ova ma le fia. E le ai se taimi o le nā lua se fulu mauna tupu tausanga o sapi ma se ei le fia. Ma le fia so ona fai. E le ai se vai panoa o le nā umine ta pena ailo na loto. A mea o le ao o mai ni aso le anga e whaanono ai. Lea ua tūlai mai. Lea la ua le whaanonoa. A ua makua i la mole wale ko yengi palai o le loto 48 foi le lei. Ua peia o le pau foi le ua kako kirikila ku makua la mole koea o le adiali mai o filo. O le mea le na o le tātou te whaatali ai. Le kaimi kako ki vai wali ali mai lo la filo o ko inga paura. Ai sea, le anga ili ta pena lo na loto ni suinga ia. Sa ngalo la vai ai. Ai me sei la to umalo lango ia. Sa ngalo la vai ai la to. E ai winga o le soifua. O le teime taunga le muai. Ma le teime le taunga le muai. E mana ia fo ina iata na tātou te mata ma mafau lo lotoi. O leo tātonu nei le tūlai ono. Ia, te whawhailoa i mwhatalo whātu nisi fo i le atunu. Ua fta mai whatalo whātua i le whionga suafa. O whionga pei. Ia, marol Soifua Manuia. Manuia lava le nei vai a sasili. Ia, i le whianga iei fo i ma lau whionga ma lau tau atunu o lo tau a whiong papa awai le ngatelea. Whawhailoa e atu le uso i a Paul Sminko. Ia, malo lava le Soifua Manuia whawhtail whatismai. Ia, mole atu fwoi nai whawhianga o voi pese. Ia, wā lau tau whawhonga i le ni vaenga o le Afiafi.
What's
O le ua, ono minu te ineli tu lai ono. E lenga te whawhelo ea tulpa i o le tunu o mafta mai le ni vaenga o le whaawawina pea o le au nanga le siufonga o le tai o fau i le ni vai aso ua whaasamalia. Ia e whawhelo ea tufo i yana sponsor e pe o na langolango ina le nei whaamoe. Whaatalo whaatu ia la tō langolango mai pea. Fetalaiga ia matawha rātami whatilua, malona tausi. I ringa te leo le whianga ia le tui vau li Kristo laso au. Whiwhela fo i whawhelo ea tu le anganga whaaloalu le poasa stores i le aioka soni. I lunga o main ma se pula vadi i nai kason. Ia lenga te lea ia o o le songa fo ia ike manda, ia, ma siana wall na songa ia George. Ia, o ila tōne na o lango mai ma Suasua ni mai le ni o unanga si fonga le tai o foi whawhilo ia toi le nganga whaaloalo. Ma lo Soifua Manuia, ia, ma lo fo ile ono sa i tiute ma whaivo ngā luenga i pe ona o tau pun no wai e tau tua i fo ilo tātu o tunu. Ai o vaenga na e tātou te tilo iai. Le angai e pewa a vea swinga ia. Ma mea ua mātau wina ai le se e maari e ese o tū mahanga ua wei fo i ona swinga. Te le a swinga o mea ono tātou anga nuu i nei aso. Ona tula i mai i leo se manatu whapena. Po o iai ea se langona o Samoa. Au au te manatu ae le isi Samoa e leo manatu whapena. O umaua na tū maa na nganu. Ai pe o le mea le, o le tū le matawina. E pe ina ona ala langa e whaali langona. Ai le o mawhai o na whaatino. E whawhela o na mau pe a whai tātou te whaia pēa i lea teimi, ma lea teimi, ni swinga te tele ua iai. E whawhela o na fua mai le nā upu. O na mafua i lea o na langa se langona whapena. Po iai moni e lea nganga e tāo whi mau, launga ngana whaaloalo. Ai meise o lauanga nuu e maua lunga ai Samoa i le larolangi. Leanga e pōlinga, e fōlinga mai whatoa whaatino a le maua lunga ma le mamalu lea pe a malo tia lo tātua tunu. Ai a oa i le soifuanga lau tele i aso whaiso. E le ai ua iai ai swinga. O le ala le tonu. O tāo whi mau ea, pe ua na ona whaasiri tofua. Kako kilo kwa le o se e maadi e mai a. Le una i a le ai e whaapulo wina. Ai le ai so tātou nau. E koe whaamawhiki e se le unga lea. A maia la le tula fale ma ona whaiwa e whaatino. A mai le tula fale ma ona whaiwa o le a whaatino. Te mana tua ina le a o ina i teimi o Culture Days a onga. A o la e teimi e whate i tai e le tama ua wala awina pe fili ina e se fale se house foi lea groups vai le kolisi ma le a onga po se a onga maua lunga i ni vaenga tele se wha i ona whatau wale a
A mai la le tauwanga na sa masani ia o ngā maurulunga i ona pō ia. Ia so i o mawai. E whaile launga, whatula whale, launga wha Samoa. E le ngata e sere tauwanga i whafo o launga wha Samoa i whafo le malai. A te whapena fo i tutono le whale le teime whatino ai le amo le whailo inga e usu le si whale ai tali le si whale. Le si group, le si house. Whapena. Hawa o hina le lei. Le lima e uoi le to'o. Le tau au e lafo i ai le fue. Le au wha inga o tāanga o le fue. Ia mane me wha atu ai le i o le fue. O le i o le to'o. Nā sa mawai le tūlanga le nā. E o loi na sa uni. Ua ngape le fue i lunga o le me ta o toi. O le me muli lava o le to'o. Whaatūro le toto. Ai la i le vai pe e momono le i o le toto. I le vao vai o le vai matua, ma le vai le soi. Ala se va inga i asoni. Na se va inga i asoni. Koi kiki a whaafoku le vao le i o le toto o le sikula whale ma le mele kue unga vai. Ia ngā peile ko oro i ei whapea. O te to'o i ei ruma. O whea la o iai, upo e tau te tala ma sau noa ma fetalai ei. O lo o mau le tā ofi umaya i tū maanga ale anganu. E le ngata la o le swinga ua iai le vaenga i to'o i ni aso atula fale. A o le uunga fo i o le launga, le fue. E le ngata ua o le to'o. O ma le fue. E whaki ko i lo le fue. Le launga. O le ale sao le mea. O moni ai i nā le tāofi umaya ma le tāofi mau o tū ma malu o le anganu. E ei fo i le patato por kalame na whai i lau tala. E pei o se o lenga. Ai mai se lava i le ofisa o anganu alo tātou o tunu. E le ngata o le ofisa o anganu, o lo i lalo le vaenga o le minstawa onga, ai whaalau tele fo i le o lenga i le ofisa o pulenu. E peo i la tau ia e sa iaila la tau porkalamele na o le whareula. E tau asa saina i fo i nisi vaenga o le anganu. E sei amai ale tonu sao. Awa e te tau ona fesili atu mātou o lo i tau malele i ona pōnei. I sā mua i le me o lo ro whawhai lele ai la tānganu. Pē ua iei ni suinga o mea ia. Ona o mātou usi tai atu lo le ma whaaloalo la suinga ia. Ai o le afo i le teimi na sui ai. Pēna iai se whaalele ngā fulu e te peitaia tūla toa, ta mali, le aula wao sina o le anganu. Wa mafu ai ni swinga wa vai. Se amai le sao. Po wale to e tū ai la le o le to i le vai o le tūla fale. A wa whai anga i luma le i koko i ai luma. Whaatasi ai la ma le fue le nā. O la le winga o le whaatautau whapena o le fue. E le o le vainga e le nā i loai o tu lolo le fue. Ai pei o ni upo whaafiti fiti mani upo sa afiai ina ia awane tupu le mele i se tula fale po se tula toa. A alu la wha manguianga o le awha matafi ia,
Ia, i ko ngausia mangi fue la lafo. Aua nei tulolo le fue, o isi nā upu. O rea le sa o le mea lea. E pe ua usungafa ea le te mokalasi, ma lea ia te tau. Whaanu ui fafo ia i tātou. Ua pule i arakangaka ia e langa skairi malanga ia e. Whakingo ai le me mangaku ma fia ia. Le me comfortable ia le tula fale la tau ia le whatu ngolona to o ma le ngolanga fue la unga. Fisosani mai. A mise pe a whai o Faafofoga'aga so mātou leo i le ofiso a onga. Anga nuu ma au talavou. E tena ne fwoi la tau o lo pule ina le ofiso pule nuu. E mai la kou o lo o sa lau pule ina mea o le anga nuu o le tātou atu nuu. Ui eini suinga o menga. Inga nge ke ia o mako wha mamalu aku i mea anga mua. Mea na sa wai la tātou anga nuu ma le wha Samoa. Ia ai ua leo toi amana ia ine ia so. O le isia vaenga o suinga e pie o le memonia e le matangofi e le vaai. Le anga sa ua uina i tutono whale a onga e le ngate lea o le ola tautua. Sa fatino foi. Le au ke pese so o ia. A o le mea monia. Ngā o mako vaia. Sa fatino i nei. Ia. E whapenga fo i ngisi a konga o ngange iai malanga whaipule o keimere ngai. O nisi fo i o suafa matai longa i tonu i tumalo, tula toa. Le taimi o le a fola ava. O le a e le saonga o le whaka o konga o le whala ava. Aua o me tu ngutu, tu talinga, i loa e le vaai. Ao ava. O nao leo na ami leo ava tamali. Ai toso le whala ava, lafo le ava, le tula toa ma le talaluma. O ngā koso le malanga. Me i ke isiange i luma le tangata o le a fola ava. Po le fola o le fale. Maalanga ava. E toso atu la le whala ava. O ua aka le ava i tamali i o le malanga. Ai u mai si o le ava. Anga i malo. A o atu la i luma le tangata le fola ava. Ona li liu a toa leo le whala ava. Ona whaau leo ata o le ava. Anga i malo. Anga i le nuu. Ngā wakwai ava. Ai whaau si o ava anga i le kako. Kala le kako maranga. Ai aso nei. Ia wasi a koa koea o le si a koa i lungo o aka o ava i vai o rau kamane fola ava. Ai avane le pito o le whala ava. E pupungi ai langa sa whai. Ai si o le ava. Anga i le talatua. Whai mai e nā oa o inau. Ma wha amara malama le winga o lau wa ai i le mea lea. O le wa mai ava le nuu ma le malalato o li tai au ma le pa i o le usu wha alo. E te taula. O le wa ia kākou ava o ava kākou. O le koe ava la kou. E te tau na u ata o le ava i o. E wha ai loa i fo ilo kākou wha alo. Ilo la tūru mā awasi i le wai i tātou. A whaila o le aka o le awa o se wha i lunga o se wha alo. Ai wha auanga i le sao wha i ala ukama le fola awa. O ai la le wau i le wha alo.
Pe a whai o fōringa wa ai e mafuai, o le ata o le awa, e iloa ai le whaaloa longi o le whalaawa. O le ngawinga o le ukoe ngo whaneri le la whala awa ma koe ua kule me whaaloa longi o le awa ia keia. E pupungi ai, langa sa whainga i awangi sa e pu. O a winga o Yesu inga. O a tangia mai e ina se tau fi mau, ma se manu ia tātū ma tā nganu, awangi i ka whea puru i vai. Awane suia. Suinga na e, na o nai vaenga na e wha ila antūru ni teimi. Le ase mātau ie i lenga ngana. Ua le aia. Ta tia ia le whaatūlangana wae, e ngā o Samoa o le o atu motu o le Vasa Pasifika, ma le lalolangi atoa e lua vaenga o lana ngana. E ese mata i tusi e mā tele i e lenga ngana tusi, ese mata i tusi e mā tele i e lenga ngana tautala. Tati e ale na. Le angana whaatūlanga e missionary, ina ua o lato whaalongo i le tautatala o tātou tangata i nā ona pō. O le maua missionary, e tautala le leilinga ngana Samoa. O le mafuanga voile na, o le palangi la koe nga kere whai se me sui se me asisi kangaka. E le sanga mea. E whaalo tele le palangi le tūla whono lena. E a whaina i e le copyright. E uia ina le iloa e kako kangaka ngā mea le copyright i nāna po. E le ima whai ona sui e missionary nā so. O le mafuanga voile na, o lo lantou tusi ina o le alfabeti, ma fatu upo o le ngana Samoa. E whao ngā i le tīmo le nu. E pie fōringa mai o i nā lava nā tangi ai. Le suia o a tā mesina. La tatia ia po le anga ngana sa whao ngā. E mafua i fo ngā kāmara ngu, kāmara ngā ia le ngana tautala. E pio ina. A le ngana whaaloa ia. Ua matua le aia. Ua matua iso sopoa le manu vale le ngana whaaloalo. Ua le iloa ie le laititi le matua. Ua le iloa ie le matua whaapale le laititi. Ua le iloa ie le tūwhanua le tamali. A ua le ai foi se tō whawha tamali moni le tamali. E wia ino lo iai na i tangata to aititi o lo tutu maupe ai le nā. E le mamulu mai ei so lato finangaloe e a mai ei se tō whae sai. I se le ano ma se le mingao o se ngana u wha ma lele atu mo i lato. Alo atangia ai nisi. Lo atangia ai nisi. Ona popole ai leo na tafi. Wa le ai whaalongo mamau atu. E iai mātua o lo tātu o tunu. Ua whai mai le mau. E pei ua whewhewhe ma pala ai e whaatonu a lātou whanau. Ina nei te i ua mōlia i lātou e tamiti. I o atu ni leo leo. Pe a so ona o hai ma so ona whaatonu. O lona winga. E ta lepe a doa e le aia te tau. Suinga i ni aso.
ona moni ai lea, e le toi tau fi mau i lea nganu. Wana o se mea whaasiri tofo re ngana iai. A ua le toi winga ia. Ia whawhilo ea tuwa inisio le au mafuta i le ni vaenga o le aso. Ua mafuta mai tawa Ioane. Whatalo whātu i le whatasi mai, malo lava le Soifua Manuia. E le ngata i leo malo se fuiva. Whatalo whātu fo i le mafuta mai o anakose. Malo lava, whaafta i tele lava i le whaafeilo i mai. Ia Manuia tele, ni vai a sasile e te nane fo o le alo atu le seta. Ia mo lo topa ia i le whatasi mai. A le walu sumra 5 minute te ainele tu lai ono. Ia, ma tu fo i se isi peselea a walau to fita whaafongfonga. Soanga of the two Olona Suafa Safalele Ifisanga o Samoan Wafo inei maneo live mata Le tumu tumu Olo uanganga Le fui fui vine Ola Rosa for Matala Emma Euleke Risopoto Le Fuafuina Wala Loto Wali Wale Vai Osina Iloto Fetu Bea Wala Paanga Esili tasi oilo uanganga Yatanumia Suse se io alofaga Te iho e mauamene Ia te oe fetula upele Esili lo tau I penina matai Mane tele Tailo ya rasi O lebanonga Masusana Isarona Befa atusa Tusaina olo alofa Te fascino mai O awala O le sami loloto I see you ta My moina Le febu lefe mai o penina Fetu e la Mama olo pule o iaita Waleiti Oa o Solomona Mana upu fatupu alofa Ile lili mauna fonga Peole rosa Wafa apena o umomoonga Sia ufana Ile saolo tonga Vetu Fascino pea I le fai'oa Te io e mauamene Ia te o fetula
panonga masusanga sarona Pefa chusa tusaina all over Pefa chusa tusaina all over O lea ua tūlai mai tātou te mito e los formare minuta na tāne o le tūlai fitu. Ia e si mai alo tū whaafonga o nai whaalinga whaapisinisi nei. Ia e me se fwoi le toi whaafeilua ia tū I nai e mātu sponsors o lo o langolanguina malosi fwoi le ni au unanga. O le company insurance o tāu o le First Financial Security. Ia malalato IUL, por le index Universal Life. Ia, o lato whanongonga le nā. Mise lama e mawhai fo I ono tātou whapea ua. Tūlang e se fo I policies o lea company insure. O tātou masani le tele o company insure lo iai. Ia le toi anga whaai tātou e toi whaongaina tātou tupe ua whaaputu I o. Ai e mawhai o na anga waa e whesoasoani mo e o lo o Soifua pea o no tātou ainga. Ai mise lava po e lava laupen fishery o lo o ave iei le marienga ua sainia mar company insure. O le First Financial Security la. Ia, e eila lato maenga nai ta o le living benefits. E mawhai ei e le tangata whaisa whanga I le company insure. Ona toi au ngani e fia whaongaina sana I ala matupi. O lo tū maupea le manawa ma le o ke sene I tutonu o lo mama. O lo e Soifua pea. O le tūlanga e sele nā o le nei fwoi au unanga ma la nātou living benefit nā. E mawhai e lawana e whaongaina lau seleni a olo e Soifua pea. O ala fwoi whiwesia inga I le tele ma le anua noa e o mau whalawlawini aso. Ia e mawhai fwoi ona e talosangaina la nātou gas value. Mo I lātou fwoi o lo o Afiafi I mai le pipisi. E pei ona ta tele I ni ona pō, a whaina I tele o tātou tangata. Ia, o le whenga iaila o le First Financial Security ma I lātou ia. E matua I sa ili le leila mai e fwoi fisosoania le company insure. Maro lātou wha moe e le aise si lātou te le whaongaina. E lātou te insua ina umalama tangata o lo o Afia I ngase le pipisia. O se tūlanga mātango fia tele lea, a wā a maai atu iai. Ia, e iai aisi company ua o lātou whaatongo tāina ia tūlanga lea. O tangata ua maua ngofia I ngase whapea. Ia ona whaafaiga tāi lea. Ai mo o company lava le nei. Ia e le se mea o le atu popole ia I tūlanga ia. Ia mo nisi la whaamatalanga whaafsota I ane le songa ia rā tami whatilua I le telefoni iwa, fitu tasi, tolu o tolu, whaafitu tolu lua. Songa ia mata wha rā tami whatilua, o le iwa o tasi, tolu o tolu, whaafitu tolu lua. Le numela o le telefoni e te wala au ma e tala noa le iai. Mo nisi whaamana manga ia o la lātou o nanga. Ia po le wala au ane I le whaletua ia Sharifa Tilua. 5 o tolu, tolu lua walu, whaono whaiva. Ia. A mai ala ua mautū le ia vaenga. Ia o le Manuia. Te tapala vai se vaenga e te tau o na matua I manongi le I se kuka o le Afiafi. Whaila o tau sa I lia ni vaenga whapena
e ngau si ai ma whai eise kuka o le fiafi. I ni fua o wha ele leanga o talo o whai o alawa i tu ai ngā. Ia, asia nei le Paradise Supermarket Store. Ia i le aio Anaheim. O le oloa Samoa lo whatauteia e le whiunga ia le tui wa li Kristo la so au. Ia manan au nanga ne nā mō lo tātua tunuu. E te tala ia le au nanga ma le whaleoloa i le asonga fua se i o i le aso whareili. E le te talaina le au nanga le atui wawari i le aso tonai ma le aso sā. E whaamamalu tele i le tamaitai ia i lana sāpati le aso tonai. Ia e tenane fōi o le aso sā mo isi i tu ainga e kalesia. O le mafuanga le nā o lona le ngalue i le aso tonai ma le aso sā. Fato usua i lava ma te tala le au nanga le Paradise Supermarket and Store i le asonga fua. Ia se ia audia fōi le isi aso whareili. Ia e le ngatala o vaenga awa mea tau mafa fua o wha ele leanga. Ia mo waitanga raisa, tanga suka, tanga whalau mata. Ia o tau mafa tu apa i so se tu ainga. Ia o asia nei le tūle nā o mea tau lima e te wai le nā le lei ma le mātang o fio fōringa. Ia e te mawai so se o loa tau lima Samoa lava mātang o fie. Ia e se tau whaamari ina i fōi lo whina ngalo. Ia mo i la tau lai le mai loa le tuatusi o le au nanga lea le Paradise Supermarket and Store. Ia o le tolu tasi West Lincoln Avenue i le aio Anaheim, California, i valua tolu o tasi, valu o tasi. Toi whawhanga mai, tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California, i valua valu o tasi. Ia pete wala wane i le whionga ia le tui vaori, Kristo la so au, i le telefoni fitu tasi wha, 553, malu 5 o. Ia le ngatala i le o loa lea, mo tūlanga o vaenga whapena. Ia ai o loo iai fo ia mao te tele ai o le tamaitai. Ia mo i lātou fo i ua tau matuaina le soifua o tātou matu tausi. I lātou o pulpula la ngoto le soifua. Ia pe a whaila vo tausa ilia se vaenga le lei e vaaia, matausia, ia o tātou mātua ua tau matuaina. Ia ngata ele na ole au matutua fo. Ia i fo nisi tala vau o maua i ngase. Ia i piu o whaasi ungatua e ainga. E whape ia, wale o koe au ngā. O ngā raka o ko mai a wale o koe au ngā e whaise au. Ia, au e te popole maua le leilua vanoi ia Kristo pe a whai o isi tūlanga whape nā. O le telefoni lava le nā, e te wala aua ni iai. Ia mo ni whaatalitana noanga, e te maua le iai le manino a toa, ia e to sai o le soifua au auna o le whianga ia le atuiwa. Ia mo tātou tangata. Fitu tasiwha, 553, malu 5 o. Le telefoni e maua ia le atuiwa Kristo la so au. Ia ma lana au nanga au au tātou tangata. Ai a whaila ua mahe alelei au whiau le nei aso. E fia maua se tau mawhatanga ua e au ngataa fo i te alua tu le whale to e whaise kuka. Ia aua nei ngalo. Le o loa le songa ia tuna po le poasta store. Ia e le aio au Carson. Ia e te maua ai tau mawhamela i so se tu a inga lava. E malia ai, lo ngā lala. Ia te nane fo o lo fie tau mafa. Le ngata o tau mafa vela, i kuka mamafa, ia a o lalato bakery fo i, ia te maua i elwhalawa Samoa, o le panipopo, half moon pie, chairman pan, manapua po keke puaa, ia male anu lava o tūlanga whapena, ia e susua le lei, ma manongi le lei, i le tau mafa, a o tātou lama tangata. Ia e lenga te lea, ia o loa tu apa, ma waifo ia
pusa masi, crackers e mātangofia, ko inga ia pe o le tua ngā masi fiti, fo ida sa maua ia kako ia soia. Ia o le nā tonu lama, whaamaria ina i se tau le lei, e malia le lei ailu ngā lala malofia tau mawha. Ia, a whiane, a whiwane, talatu a au, po asa stoa, ia e whaamaria ina lo whina ngā lau tūlanga ia. E le ngatala i lea, a whai o whale tonu lau sai li nei vai tau, ia po fia maua se isi ta amale le lei, ia o le au nanga le performance o roseol, o le katila e fisosani tele mo tātou tangata Samoa. E paulama le tūlanga e whaamaria ina ai, ma talia le lei lau o fio atu, e le sunga ia ike po aiki manda. Ia pe a iei sau te o ngatupe. Ai aue te popole po le alama le tūlanga wha le tonu o lo iei o credits, ia e le amana ia le nā e le sunga le li pule. Ma waiso se tu ai ngā ta vale, ananga tā, ia whaamari e nai fo ilo whina ngalo. Io e le lei alo ua fio ma e tala ao le lei ai, e te lua whea ilo ai lei ma le sunga le li pule. Ia ma whai e se lua tala ma osi se whea ngainga, ia pe a whai e te a fio le lei ai. Ai o le tasi lima wha o East Wiria Boulevard i le Iowiria i California. Iwa o ono o tasi ia le tuatusi to e whaafonga mai o le tasi lima wha o East Wiria Boulevard i Wiria, California iwa o ono o tasi le tuatusi e te maua i le performance o roseol. Ia pe whafsauta iane ia le telefoni o le ofisa le sunga ia ike manta, ia por sunga fo ia siosi. I le telefoni 512 125 125 Toi whafong mai o le telefoni o le ofisa 512 125 125 selau. Ia le mumela o le telefoni o le ofisa. Ia po o lana telefoni thea vea i le cell phone o le iwa o iwa, ono tolulua, ono lima, ono tasi. Io e. Ia, o tūlanga nā e awane ngalo. E pi ua, o tau le pisa mai fo ilo tātou o tino ui le Asia. Io e. Ai, o le mea moni lava. O le vai lava ua whaamaria ina ai le Soifua. O mai le tele o whaafita auri le ngasi. O le isi vaenga e le lei e le Asia. E le tau fia ai au medication o lo masani a oe ona e tau mawhai. E oe, e whaau pea ona tau mawhaina au whala au po a lava i tu ai ngā vai o lo a mai e lau fo mai e mō ngase o lo iei. Ai awane ngalo e te le fo i le sao tā ua o le Asia i o tātou tino. I oe. O le au ngāi o le Asia o lo longo puiari i pēr lo tātou tino. Ua mātutua le Soifua. Ua a matai au na le mālolosi le lei sao so tātou tino. A o le au ngāla le nā o le Asia. E nā te toi wha o la ina, wha maro sia, ma toi wha whainga ruenga ina i le sauri tu tono o tātou tino. E mafu ai o na tu i titia o tātou mai o lo o tātou whengai mai tātou le ni vai tau. Ia, pese atu pea, tātā longo atu pea ma se whau, e tusai o ia vaenga, awane ngalo, ia, o le Asia la vaia, o lo whaatali mai mo oi. Teimi lama e te Asia ai ma e wala au atu le Asia, o atu ia oi, ia ma whaila na ngā luenga, e fe soani mo oi. Whafsa ta iane, ia le wharetua ia soli ulale, i le telefoni 512 350 Wharetua ia soli ulale, i le 512 350
ia mo se fangu asia. Ore taalonga ia po o vaenga fo i o ati nae o lo o tua iai i kalisia i le nei fo i vai tau ia lātou ngā luenga whai i li tui whafonga o le ngā luenga whai e kalisia o le taalonga la lea le kalisia e whakasā Dominguez i Compton ia ma le lātou taalonga le nā o le pinko ia ua te tala nei iai le Petroleum Club i Long Beach ia mo le whatinoina o la lātou atina e lea. E te tala ia le fale i le 12 PM a matau na vili maa o le pinko i le Afiafi i le tūlai ono. Awane ngalo e le oaso uma o le vai aso e whatino ai le sa ilinga se leni po le atina e lea le kalisia e whakasā Dominguez i Compton ai ua na o aso lua. O le temilan nai te tala ai al whaitu toa o le Petroleum Club o lo whai ai le taalonga i le tūlai tolu ia ai a mata le lei le taalonga i le tūlai ono. O le tau o pepa e tolu ia regular bags i le tau e wha se furu tala. Ia o isi bags e wha popo iai ia e 5 tala luna tau. Ia o atina e aia o lo tua iai e kanisia i ne iaso. Io e leanga e o lo whengai fo i a inga ma vaenga o tausinga o a inga e pe o nei atina e ia o lo o whaatino ina ma tua iai ia e kanisia ia i le tu i whafo i whaatino ai vaenga umalava o le tu i whafo o le ngā ruenga. Ia, mo i nātou uma e fia i le taalonga o le pinko, po aso lua te tasi. A mata i le tūlai ono le taalonga. Ia, e mauolo ana manoa e so e le iai so no fuanga le lei. Ia, pe a te tala whale i le tūlai tolu. Ia, langolango ane, ia, ma Suasua niane i le ati na e ale e kanisia e whakasā i Dominguez i le Ayu Compton. Po aso lua te tasi, ia le taalonga leo le pinko a le e kalisia lea. O le ua tuas furu ma le tasi minute, ia o na tā lea o le tūlai fitu. Ia o whatasi mai uri lata a kelipa, ia le ngate lea o laitini le atinganga, ia o le tamaitai o lua tapu Bradford, ia whapefo Fetalaiga ia mano Paulo Whanu. Whawhewhelo e toi le ngā whaloalo. Ia, o le pesel nei, ia tai nātu mō loutou mafuta mai. Se mari whawhong. Leva tasi tulai le lagi tama lupe o le fua wa olo le manofo le manuali na tangi faaso na poli le langi na so le sami ka alofa wa sola le tamaitai loi mata e malingi talo fatanu mafini le matami nangi ta vivili na e mole wila na pale faititi sawa amiga e meali tangi mai ala maloi mata o ai nga whaapela totama sala le kuini o Samoa le tamaitai
masina e lenga o ia e loto alofa e manatua ia sofa i perea Samawala i vao mama tua wha mausili po e fitu wha pere to e li na solo ao le langi wa ngoto le fetu ao le atua malana pule ao Atani ue fea ngai maleata e pale o te tiwai i Samoa e tangi le fatu papali i te wapule tasi le sili sili ese Tangi mai ala maloi masa O ainga whapera tōtana O sara le kuini o Samoa Le tamaita i alofa Tumu wa mapule tu au malataua Ainga i le tai Valeva o fonoti O ainga matama O tamama ainga O whailangi salamasina Tangi mai ala maloi masa O ainga whapera tōtana O sala le kuini o Samoa Le tamaita i alofa Tangi mai ala maloi masa O ainga whapera tōtana Sara le kuini o Samoa Le tamaita i alofa Tangi mai ala maloi masa O ainga whapera tōtana Sara le kuini o Samoa Le tamaita i alofa Si ufonga matango fia le fianga ya whanana Jerome Cray. Ia pe ona mori atu. Wala fo whaano fonga fia ina o whaafonga mai. Ia a o tātou whenga ia i le unanga si ufonga le tai whaumara na porkalame. O le sa afia le Fai'oa. Whaafeilo i atu i siu tō whine ia Helen o lo whatasi mai. Hello sis. Ia. Ia re manatolo o Manuia ma loloina siolo ainga. Ia, ai leva fo iri koe fai skaskori. Ia, ai ole a whailo i atu se teime o mamua. Ano fa tele mo o lua ma stoina ia sai lusi. Whaafitai halen a ana mo lo whinanga le whalia i oe moni le lei. O nisi atu maanga ua.
Mafuai foi ona la langa se langona. Awai pe e atangi ai talanoanga ma le whaalongolongo I finangalo ma manatu o le tātua atunu. O le tūlanga le na. Tāo fi mau la wanganu Samoa. Ai awa ia tua le tele vave mai o suinga iei. Ona tō whesiri lore pa ua monia upu e talanoai. Ai oi. Wai pe ore nā ua wha ila antu le whaafonga nisi o suinga ua iai. Le whenga iai o le tūla whale ua tūto to o e whaima Fofogaʻaga o le ainga e tainane foi o le nuu ia po le tūmalo foi. Ai pe ua whapēnao na ba aia ta fōringa o me whainga ruenga le to o ma le fue. O le mana mala mai po o ala me ia ua whai. Po ua iai ni tala nuanga fau ua whai a me o le suinga fau lea ka kuanga I uma iai. E pe o le mātau watu. E whakai kai e kula whale I whafo. New Zealand, Australia, Amerika. I me e kukupu mai a kako Samoa. O le mafuaanga fo le nā o le whisiri sa o tua Samoa. A mai se wha amana mna manga. Pisa mai o ele ming skala o fisoa aonga. Wha aurulunga o fisoa anga nou. Ai le ngata fo I lea. Ia. O I le ofiso purungu I laro le. Ai fo le ming skanga I le ofiso purungu I laro langa. A mai se wha amana mna manga. Po le me ua utou suia I tūlanga ia. Ai o le afo ini mafuaanga te tele o le suinga. E pei ona sui e le tato universite papa ngalangala nisi upor ngangana. E le whausia e le taltonunga o Samoa, ia upo e ka sui mai. E ai. Nisi a suinga te tele ini ona po. O solo musa inisi o ekalesia, le whaio maa vaenga I mariu. Okay. Io fai foi si leva taluna o ese mai male atunu. Ai paua le vaenga no ta poina mo ta mana malama iai. I le vano no foi o le kalesia. Male anga no ui. I whana velave wha peitu tonu o se afioanga. E paua le vaenga wha e kalesia. E o wha tasi mo le whaifi au. I se ainga e ave iai se wha amawhanwhananga. Ina ua maliu se tasi. O na ole au whai pese. E aluara au whai pese e le taimi e whaatino aila la tofi au wha amawhanwhana. I taimi o leo leonga. Pe pese le leo. E le ngate le nā. E o le taimi o toi sa au ninga I tutono o le manu malu se o maliu. Pa wale nā. Ai ane mele ukupungi. Tele I lofo I New Zealand ma Australia. O le wha Samoa lei tutono Amerika wika fiolai. A vele si. E whai uma mea uma e maana na o ia I peia o lai si ia nga iso la tō Paolo Moni. Ia na wha upuro leo o le Paolo wharenganga. Whai le tōwha a le ainga. Ia e whaai ure mawainga. Mane selen. E mafua ona whainga tā, ma le ta mamaluina la tātū ma la tānganu. O I tātū lava. E toa maalia, ma taungo fie, le anganu umoni lava Samoa. Ai ina ua apo mai fua isi la lae le te tau ona whaapipi I mai. O le mea na o tinga I nai. Ai a tau whaamatala tala tūlanga moni o le tate mana malama I mo tailoa. Nea ngai le ni manatu e te ia ua whawhau I se mawhawhau sisi.
Nei o mea sa ola ma whaatino i lea tunu uma ma ai ai. Ka ke i roko sau i ringi o isole. E awele si i le kalisia. Ta fiolai. E le se tofi le o le kalisia. Ia le nā tonua ana, e pe o tūlanga nai, o le nā mafua tua i se lango nei le teime o mamai. Ia e pe e uu e whaatau e uu i lunga le au o le fue e au i la loia. A fo ingo o meanga o le fue. Ia. A tono o fōringa wa ia le nā o le upule o le tūlolo. Awa ni tūlolo le fue. Ai whaftai o le nai. A lo tātou whai wala ana. Awa ni ngapa fo i nei le tātou talanoa le nei. Ai te tau au nao tātou talanoa ina i te tonu whaala putonga lo tātou iai. E kalesia. Tau au nao tātou ave iai le mea moni ma le mea sao. O na tino mai e iloa lea ma o lo sao pēr whaupunga lea. Tāo fi maua tātou tū ma tātou anganu. Nanga la ole ua o mai le tala noa na sa A Le Fai'oa i le tūlanga lea o le wāno no whaio e kalesia ma whawe lawe o a inga o le kalesia. O le sia mea lea li ali mai aso nei. Ua oa e le kenge kalavou, kama kalavou, ai maliu e awea i le whaitonga. Te leilo po anga whenga ko punga mai e le ko inga ngangu. O le anga nuua ia Samoa. E le te talaina le tonga ma le malo. I se taule e lea. E le se matai. E ia mea whaatino i le wale alofa. Se lengi. Mea ai. Parapala malo. Ia manisi tūlanga. A le opu lao le tonga. E le te talaina i se taule le ai le isuafa matai. Ia le hae pisa iska ka makukua e ka kaunga ave mea ngā. Konga. A le ta pisa i tu tonu o le loto i fale kalisia. E le mawaya ina e kalisia. E tō tino le kalisia. O se manatu fo i lewa pea e mawai a ia le ua maliu ia ma le whangau se isi o le whangau o lo whaise maka whare i le kalesi. A manino mamala malama le lei i le mafua anga e ala e ona whaatino e le anga nuu le ia o le mawai. Ia o le ala le mea o le asese ai. Nā le mea o le ato e mawhauwhau e se ai i mea ua umaona whaata oto mai e. O mea ua umaona tofi. O tō whinga mea nā e te tau ona o tātou wawa ma whaaloalo i ai. O whea lai whai ei upu fo i e whape. E le ai se poto, e le ai se wave na toi ato furi ina le maota o Samoa. A le whai mai e whai mawaenga. Ia wa e wavea. Wa e manga kua e kaunga whailo poko renga. Ai tuu le ata mai o le atua na musu ina ai. A nganga ma loto au ngata maa na mbuana o lato whata oto le ala fua lea. Le tū ma le anganu o Samoa. E le aini mawaenga e whaia ni e kalesi. Kusa o le mea mongia. O renga ua kako manga ngā kako ki wha mawai i ngisi o le ainga le loko mai. O kako manga o e awangi koe le loko mai. Pea whai o se tūlanga le nā anga i le mawaenga. Suinga nā. Mafua e una langa le fesili. Pe koe ngangi ngā upu. Ka ofi maula wanganu. Awane i le lea.
Ia o ai tūlanga o whesiri whainga i tu tonu o Maota. O tautarangia whaafia fo i re tātou porkalame le whaatūlanga ino no fuanga. A ole me silion whaanono ai. E le maka aku e whapenga fo e kūranga o whaka o konga o whakūranga o awa ka kua kungu. O upua le atunu. Pe a la lafo upua whai la aunga i tae au whesila whapea. O lea ua tau a au ipu o le tae au. E ngā luro lea o le wholafola awa. O le launga. Alu lava kau i awa. Mai ar ngā luenga le tausala ma le umanga. Ka paipu leo le kai au. Ka pase ipu ia kusi le kala leo le malanga. A mahea ta pase ipu ia o risi kala. Ia e whai mai upo solo awa. E tu whai awa. E mawai le upu le ua whaafsanga i senga ula. Whea ngai vingi makapanga. Ingi se upo solo awa. E whea ngai ei le isi tala ma le isi tala. A me le ukupu ia songi. A ole mea e whangongo ai. Se i loa tua i le Facebook i awa i e whai mera kakua kungu. O whea la o mautu ai ma moni ai upu na e whapea mai. Tau fi mau la tanga nu uma la ta fa Samoa. E pe na una a vanea i fo ile fa pe ai mana do tangata se le mangu sko inga le ngangu. E ka unga pa mai e fe mai e u mau. Ai le ai masenga luenga Suasua e kakawai lao nga maula nga nuu. E lo popole ai suinga ia. O le mea lo fai. E peia o na manino mai loa lelei. I upu e tau te tala i pea le au mātutua. O kamaiki o mea pueaka. E whapena wha e tu sa apo la ua matuane le tama ma le teine. A o lana tilo ma lana wa ai. Ua i loa wha awinga mea. O ina e tu ua i lona no tolo na tari tonunga. A o le kongu la lea. O le tū la lea ma le anga e mondi masao. Le wo tilo le whatinonga. Kai whawhikai ua ka wa ai e. Talo whai nei tupuranga. O le waiwa minu te nei le tu la fitu, a maha el tātou peselea, ia ona tātou asia tu le Samoa, ia po hawhai ni meo tutupu mai ai. Ia e ala ia tātou telefon. Oi la upele
ka fao so. Ka ni ka mo. Fatala whātau watamua mai Samoa ai o se mai al whaafonga. Whamaunia mai al mtanga luenga o leo mwhalpui le moli ai o li e to o wha. E so o tanga ma leo so whainga na whai ai nuu. E so o tanga ma leo so whainga na whai ai nuu o vai moso i le lima so taluai. Na whai elso suenga whaapitoa le maotol tangata na masal mia e whawalu tau sangal matua. Ma mawai nisi o meto tino sanga o ia. O loa ia masal mioni o loa whaanga o ia. Mai tawina o nisi na o loa. O sa ilia mai maota na o so whaia ma aba e se aina meto tino. O isi tangata o lo masalo mia e whao no tau sangal matua tolu sifulu ma le lua iwa tau sangal matua. Na maua uma le whale o le li ile e wha sifulu walu tau sangal matua li taimi o leo so whai ngā leo leo. O loa ia o lo lisi o loa nanga o ia iai laptops e lua ma o lato wire o keyboards o le mouse, earpods, ato ma laptops. O le Black Label Wine, o pulo kaupoe, PSP cards, flat screen TV, tolu lua inisi, ma le video recorder. Na mawai fo e matamai tanga pepa o whala au whaasa, me na whera mene le ato le li e whabalu tausanga, ma la lao marijuana i to tonu o le tamai container. Mai ua moli e whaata siai le to o whaalea, i le umio whala au whaasa, ma o loa i lalo, o le vainga a leo leo, mo le taimi e vala a waili la tomta upulea sa sulfito a pelila. Mai lava ofisa o leo leo e se fo i leisi mata upu na moli ai isi li e to lua. I leo so whainga fo i na whaia, e le ofisa o leo leo i whale ata le whai ungo le vai aso i whale lau niu tai. Na mawai e leo leo le tangata o iei aisa o lau marijuana o fatu ma masini whaona ponei, mai le whale o le o lo o masalomia. E to o lua o lo o masalomia o le tamama lo nātali i, mai ua molia umai le umia o marijuana, umia le aisa ma fatu la au. Na mawai fo i leo leo leisi to o lua i le whale lea e whai ma moli mau. Ai o le tamaa lea e whawhātau sangal matua, oro i lalo lwa inga leo leo au tala i tualo nātali e whaatali aile mta upu i le aso sulfitu o apelila. O ta ua mtanga luenga o leo leo le pepo whaamtalanga, le popo lenga ua iai nei le whaataleina o le whaao ngā o masini whaao na po nei e whaatau waifuala au whaasaina ai maise i lava le aisa. O leo swhainga lea talwai nei wailoa ai le matautia o leo fo i soli tūla fono o iai Samoa. O le tā uol whaalau i loa ma le sila fia e tangata o Samoa le aso whaapitoa o whaailonga ina i le so whaatau suawai, matua, no fuanga wailo loa ma wailafo ai Samoa lua o lua tolu. O le masina o Februari o tau sangata itasi e whaamanatu ai, whaalewao malo e le lalolangi le World Wetland, whaapefo o na whaia i le nei tau sanga lua o lua tolu. Ai o le aso, le ana sauno alo i ai le fiongal ministal siusi o manga, ma oa whaanatura to e sulu Cedric Schuster i le aso whaapitoa mo suawai, vau matua, no fuanga vailoloa, ma vailafo ai Samoa lua o lua tolu. Peo na vei fo il whaatawa i lau whanua vailoloa i vaipu. Whaatino il mtanga luengal siusi o manga masui, o fio anga mai whangaloa ma lotu whanga, se su enga o meola ese mapuna o al suawai no fuanga vailoloa i vaipu. I le aso lua fitu le stolu sfulu o mati, ma le aso tolu i le aso sultasi o apelila, o le tausanga lua fe sulfitu, o le whaatalo noanga ma ainga o nofo lata i lea lau whanua, ma whaatino ia te se malua o lua lua. O le nofuanga o le lau whanua whaatau fusi feifiloi e pitu sili o na tele o lo totoe nei totonu o Samoa. E tusa ma le selau 5 hekta sa whautuaina. E nisi o scientisi na su e Samoa le awhiwa selau 5 o se nofuanga tāua tele mai tau na malupuipuia ma whaasau. Na toe whautuaina i tustu singa al mtanga luenga si o manga i le lipoti mo whaasau lua o ta si o. O le su enga na whaamao ni ai mua o le suawai o lo lei ato toa ma mama tala whea ngai mo le tau mafa lua o lo lava le o kisene i tonu o le suawai. Tolu o le sawa, o le tafe o le vai, o lo whaatuma wina pea lo na whaitau ngai le vā o le 10 mita ma le 10 mita pe a whaatu sa atu i lo na whaitau ngā sa whaamawai i le tausanga i lua o iwa. Mai o le puna o apito silio na tāua le tonu o le nei lau whanua. E le ngata o mea ola mala au ai maise o le whonga tau mafa. Ma le wha o ngā ina e tangata mo i tū malo e lua. Whangaloa ma lotu whanga. O lo mawai le suawai mama ma la vai tele. Mo nei a fio anga ma e tāua tele. O na whaasao na ia whaatuptupula ia le maua pea o le puna o suawai.
Lona wha lo mawai mea ola ua tau le mawaisi vaenga uma o Samoa. E pe o le manumea, o le niu vau, o le pea vau, o le unu maisi la au ma mea ola. Olo o ilalo wha maumaunga ma wha tau le wha la poptonga o le IUCN. Lima a wha le tonu pe wha ititi o le suavai, ona o niati na e o lo fuafua mo le lumanai o lono winga, o le tele o mea ola mala au o lo mawai, o le ama mate, mai o le amo watu mai tu tonu o Samoa mo le neila langi atoa e le to e vaia. E le ngata i lea o le auti util suavai maua ma pala pala. O le neila ufanua i titi lava lo nao ngā, mo niati na e te tele fia whaatino ai, ono tūlanga o le pala, lolo vaia, ma le whaatau fusi o lo oiai nei. E ilo il vaila so nei le talia i al whaamsinonga mawalunga o le talo sanga al whaipule o whaleata numero tolu. Le ala le pule limoni Afiafi, tawa latu lana lo ia e tuua Samoa mo New Zealand, ai o lo oiai mata upu whaamsinonga o lo Afiai. O le ala i pule o le HRPP o lo tuli whaatasi o la whaasalanga ta ilua tau sanga, ma lo lantou taitai mai le palemene peitai. O le mta upule i le tali atu o le whaipule filfilia o le itu malo vai maunga numero tolu. Lautimu ia wele se va ai i le tangi a le matai o lo na itu malo na la tau va. Ai le Manuia ma le whai unga o le palo tala i titi. Le utu atu nei le aso sfuluvalu o le masina nei. O lo o te ena e le lo ia lautimu ia le tau sanga le ala i le pule tu uai Samoa. Ai o lo o iai moli anga whaasanga ia te ia. Whaatasi ai malpolo i ngal whaamsinonga. O lo saini ai le whaamsino o le whaamsinonga whaitu malo Church Talasa atoa e le mawhai ai na ia tu ua le atunuu. Mai ua watu ai nei le whaamsino o le whaamsinonga mawalunga Justice Clark le awa noa i le lo ia le ala il pule e talia ne ai i le polo inga o lo whaasai o na ia tu ua Samoa. O le aso survalo le masina le nei vala wale mta upule ai le tangi ale matai o le itu malo sa le Manuia mai le palo tala ititi whaasanga i le whainga whaatosina o ia tu ua iai lau timu ia. Ma le tali atu o lau timu ia o tu ua iai le Setu ma le ala i le pule le whaia o whaatosina. Inisi o tala lo whaawa wai lava no Suasua ni mai malo Australia ya ati na elem tanga luenga o leo leo mwhalpui pui a Samoa. E peon whaala au loa mai ai leisi fo i masini o whao ngā. I yana ngā luenga o Suasua whaasoli tu la fono. O le masini le ai longo fi ai tu la ngā lima. Ma le porkalame o lo au mai e whao ngā ai. O au mai whaatasi ma ua whaatotonga i nai nei le ofiso leo leo ia pia. Ua whaailonga ai fo i le sitia pea o le tulanga o iai ngā luenga Suasua e mtanga luenga o leo leo a Samoa. I la whaapaanga ma le Federal Police a Australia. Ai mai se lava i tū tau Suasua ngā whaatino. O le masini fōu le nei o atu lava le lima sfuluafe mata upe o fi iai. Whaingo fi ai le au Suasua. O na whaatino le ngā luenga e pe o le whaatusa tu saina lea o tūla ngā lima o ni tangata o maa salomia e se soli tu la fono. O le itu lea o lo taita ia e le sunga tanga loa ti pasa matamu. Ma ia tā ua le pepo whamtalanga mai le malo Australia. I le tele o le sao nei masini le lato ngā luenga ai mai se ai o le mata i tuina lea o le ese senga o tūla ngā lima. Ai o le nganga fo ile nai tasi sao no whaaftai ai le fionga komsina mta ngā luenga o leo leo au apa au longo i tino Filipo. Na ia tā ua smea whai ngā luenga le asanga whaale leia ai a lato ngā luenga whaatino te atu i soli tūla fono ai o whaalavelave matautia. O mea whai ngā luenga umanei e o atu le tolu tau sanga le umi o le au ngā o le laisene o Sawai. Mai o le au mai fo ima computers mo le forensic unit a leo leo. O masini e whai ngofie umai le whainga o la tau Suasuenga. Wa watamua nā mai a pia whaopoponga i le aso atai au e wha Soifua ia. O le ua tūla i mai tātou teimi ua lusul ma le tolu minute te ai nei le tūla e fitu. Nā tōre nā ua longo maua le lau tō Faafofoga'aga. Ia tala fo'i mai lo tātou tunu ui le ni vaenga o le aso. E pei ona Fofogaina mai e le tātou sui fo'i o lo i Samoa. Whianga ia le lua amesene tāni elu. Ia, na aistemi fo'i lao na pa ia tu fo'i le ia yo se nangona fo'i i ni tala fo'i pe ona au mai i lau tau whaafonga ma sa mātou whaalongo i rene i aso. Ia e fia whai fo'i isi na whaasoa. Ai toi whaafeiloa im whaatalo whaatul pa i o le tātou tunu o mafta mai.
Ia, ai le ngata i lea, ia o sunga ia iti Mary na e pe o na mafuta mai. Me foi nei tulai, be ai le leo Soifua e fai ma whanga tau mole o le, pa ia foi o le sa whainga si whanga o le tai a whau, a fua mai sunga le whaatonu, ma le au mautofi a teinane foi, o le au whainga luenga a le si whanga o le tai a whau. Ia mātou te whaamanuia atu ai i le whaamanatuina o lo wasa Soifua ana kose. Ia, mālo lava le Soifua manuia. E le ititi le anganga whaaftai foi i lo finangalo. Ia e tenane foi i pa i o le no whaalo ma le ai ngāli. Whaafetai ai le atua o no nei tau sanga e tele ua whaao popo atu i lo Soifua. Mālo ranga lue, mālo foi le tau wātai e tenane foi o le tau tuaina o le atua e ala i so se tofi ua wala uina ai ma whilwhili ai oe. Ia, ai o le pesena e talo sangaina, ia, a watu fo i ma whaamanuianga, whai whaatasi ai a le siu whonga o le tai o fau ina ia telenisi aso e turu ia tupea le atua wal Soifua, ia mo ngā luenga fo i o lo e au ngai. Ia i so se whai wala wala uina ai o e le tua. Manuia tele la Soifua ana, ia o le pesela nei pe o na e tal sangaina. Le
Awhatonu nei le Julai fitu, ia ana, ia ole nā. Manuia tele loa Soifua. Alofa tele atu. O le whaawawina o le tātou porkalame mo na ia whai minute o lo te toi. E pei o le manatu le na ia i swinga o ia ua adia di mai lo tātou o tunuu. O le aise te miao na whalau tele atu fo leo sina mo tunga afa ale sa afia le Fai'oa i swinga o le whaasoaina o le ngangana whaaloalo. E le ngatala o upu e ngangana ai, a o le tino mai upu e ngangana ai, e ala i winga e whaalia, a mionga e whaalia. E si whaawau pea o na tuli au pū, ma tuli loa le atu o le sau i se langona i upu ia. Tau fi maula wanganu. I lo wālangona iai e le o whaamaoni uma tangata Samoa e whaatino le upu lea. O le a whaafefea o na tau fi maula wanganu pe a lea o ia lau whanau. O le a whaafefea o na maula wanganu e pe a tau fi. Pe a whai e te manatua ne lama oe o te tauna whai sa oe swinga. I mea ua masani ai, le anga nue ala i mea na ta oto i tō whinga atua āna mua. Nei si vāenga tā ua lea na wha manatu mai e iti merina olo i nei lau lisi. Ia ina ne i te iwa, wha pēa ia resunga ia iti ua. Ua lea mana iala na wha manatu mai. O le ala o le ao olo i se tala. E pe toi lua nei vaenga o iai. Me leo lafo mo moli o le whalupolo. Pawhetai langa iti. Moni le leile tūlanga lea. Ai e pe e fōlinga mai o mea umaia ua tutupu i asoni o le tele au swinga. O le ale alo ase tala. Tu lau foi le motu i sasai. Pa ia o le whananga fulu. No whaama apu. Tēnane foi le au wa auto to o le uwhatui ma le manu tele. E pe o le tele au swinga o le anga nuu o tau. Ana mua e kasi ale lafo e kou. Nā o le lafo e whai e le a inga po le nuu le kalesia o lo tū o le whaalavelave. I e na whai atu i le whaalavelave. Pawale nā. A nei aso. Ianga ke iale ua mamongo ange iai mare upu fo i le whai si o manto motu o peo pea i manono. Le upo e whai de whare manono i momori aku ngiro e koe a mai ngiro. I le lafo la lea ua whetoa i mo le whare upo. A o le anga nuu la maa Samoa o lo tu maua i pēr le melena. O le taimi e tari tonga ai le tu malo i whainga o le langi. I le o singa o le langi. E po soi soi mariu fo i nei aso, whatino. E whai ele a inga le lafo o le tangata o le matai e tū mai le to oi. Po le matua Fetalaiga o le Afiafi. Pa wale nao le lafo. E malama fo la le Afiafi malo usu e tanane fa o le tū malo. E la kou ke le koe whai a se lafo le ainga. Ai o aso nei pe wa wha moe umai kue lua i le lafo. E
le ai ele o le sa o le na o le mea na tofi ai le faiva ho le whalu polo. Ai pia o te tonu o lo te whale o i kalesia ma tele i tūranga lea. O le fo i wadu wakua i le so solo atua i whaala ve lave o ai. E reira o le mea moni. Lea ngai o pei o kādu wakua i fo i maka ika i leanga ngu ure kupu i ngai Amerika. O lea la o tautalangia e la por kalame o le me o te tau na whaatino loa. Le ore toi whaia o le me se. E reira o ke le koe whaia voira. E tu lou le whaafonga Samoa le ilanga o le o kona whisia kua ui ai. Tūlanga ia. O na pe wa ka ngu mia mo ka virivili ai kukongu i le anga ngu se le whaingi i Amerika. O isi a mea ua fuli e le atunu. E pe ona o tautarangia le tonga ua te tala i maliu o ka mai kengi kalavou. Ia manaiti nā fo i lea e leni matai. Wa ave isi tonga. I le whetau i mareanga nuu na sa wai Samoa. E le o se tau fi maula na o se anga nuu. Ua makanga i ngā whaavai o reanga nuu i ngā ua soi whainga. Ona whai mai leo wha upunga se ma le mātanga ma le longo reanga. E sui whainga e ko mau whaavai. Nei e ia me te tawai o na ono mea le upulea. Ai le o mea umawhai. A o le isi a la mea. Se kaule e lea. O se tamaitai ua maliu talavou. E le pa i o le langi whakulou i ai. O i o ui ka whiolai. E ele whaupunga fo i lea e pa i a tau ave. Mao te tau ave. Nea tunu. Ai eilo manatu. Whaalangi pēr pa i o mauta. Ai aho olo i pa i o malai a wāla le te talaina o langi. Nei lai le kaunga whaia i ngai i a kongu ese. E manongi le leia ma susua upu e whaia i leanga nuu lea. Leanga o lai Samoa i lātou i tausia mea ia. Ma i lātou i whetau i ai me tu sa whai ape tu malo pe usu fono se Suasua matua tu la whalea li inu ese. E ia le manatu vai o le au auna. E o no mea pa ia pe a taulangi malai. Tūranga nā i te tauao na mawhau loto i ai. A o reanga nuu le whai a mako i Amerikangi. O se kaulera, ko sa po wa kaumakua inga. Whai mai o tō whinga e ka le si o matai ana o te akono na. Ai le te tau o na tau o si ei, ma whaalangi o ni langi, pa i o le langi, ma le langi. Le wa o waka sui vo. O suinga le mawhau suinga ia wa ei suinga o nei aso. Malo manu. Ia po manu fo. E moni le lei. O te le nana tia se me peo na tau wha i lātu si o waiwai. Langa pe waka ngu mia i leanga nuu le whaingi. O ngō ka whaapea le aka le whaia foila. I ki ua whaapea ka ke ai u. Ina ua whai mailo ta lafo e le isi. Ia o ngā kālungu ngua lea, le tatei loa le me. Ai pe ua alanga o ka whaia. O nge pe o seanga nua, a lea la ua tautarangia i le Afiafi le nei. A lea i la au ke le koe whaia fo. Ia whaftai manu. Io e, au ale alo manatu whapea nā. Tanga leo o te fie e whaali atu, se vai inga fo ino mia ia uia.
Ia whaafitai moni lelei. E mo i ua mao ta tau ave, pa ia tau ave. Ai ia me, e whetau i ai. O whaalaninga o suafa, pe a whailoa ai. Pa ia o whiale tūranga mao te Samoa, whaalangi e whai. A ole upula ole tau mawhai e te tala i le langi i nei o se tasi o tu malo. Nei langa e mone i upore atunu. Tu saapo o lai whai le lei, whia lea kongu o whai le lei e. Ai whai mai kala ma upo a tamalai Samoa, i o lai whai le awarakele. E ta ufa pena. E le lei ai la e le ta ofi o le ta tau porkalame. Si le awar whai au. Pe a tofa le lei, se aso e ta tala ai le langi i Samoa, o na tonu lea, ma malu. A le upu le whapea, e ta tala ai i nei le langi o le toina. O na le whetau i lea. Le anga o le langi e whaasino i le isi a fio anga, ai tuane le matai o le isi a fio anga, whai upu yo. E mongi a ua masangi ai, kura whai o la kufa a whaku ainga kausi. A le mea monia. Upua e whai i le toa e taafale. E ala ana tongi ia le moa o le taafale. Mai le Soifua le moa le si ainga koko e le pai o le si ainga. A le upo e silia o na whetau iei o le whanua malona tapua whanua. O le ele malona tapu ele. I le mawhai o ngā Soifua le makai o le isi nguu. Pisa fua i le kakalanga o mafia leo ai le kakalangi o le kakalanga o le langi o le li tāua o le isi nu. Pe a whai, e whai ese mai ma le fio anga e ona le langi lea. Ai o le isi a whautuanga mo le au. Fia e wha langi ia iai nei. A alua lungeila ai ku waku ia o e ke whaia mai langi o le makongu. Ai e le maua o le alane me whaia oi. Ioi. A whai ni la lo fia so langi. Ai le leonga e so a langi e tō tino i se a fio anga ma se tumalo. O le alane me ilo fia isu i beana. Ioi. Tūlanga nā e te tauao na ma fau le i le tau fio finga lea. Ma upu ia e taulangi pea. Tau fi mau leanga nu. Leanga pei a maafi upu ai tātou. Ai le aise fe soani o whaia iai. O na o le taulangi fo i o anga nuu. Ai pe o le mātau watu i sauwha inga nuu ma fio anga i lo tātou tunu. E pe e solo mua mai ho i le kakua kungu. Le kasu inga o anga nuu. O le isi vaenga le wha manatu mai wha whitai manu. O le Tongan le whapea o le uwhitai, lau whitaringa Soifua. E tala whengai. Pi e Manuia e whapea e momoli ai le Tonga le anga o lo utari tonunga o le uwhitai whaalolonga le atunu ai na o se pusa. Io a tonu e sila fia le li fo e le whaatonu sunga atu le e pala upu te tautalai me. O te le wha upua o se uwhitai. Io
E alu lava se whaasolonga o whaalualonga. Uma le sua tarisua, uma le sua taute, sua karisua, e uwhika ia ku le konga ma le malo. E uma o tonu mea mano whaafetai. O nā o le pusa oti e avere ia tonga e uwhiai. A le upule nā e whetau i e mano. Whaafetai o le nā wae mai. Mo moli atu le tonga po le malo. Na tonua. A le langona lai i nei. Ana manik ma mano. Po mano. Ia mano. Awane ngata ia tātou. Ai o tātou whauwhau tua ina, ai o tātou e kalisia. A tātou whaalaputonga. O tātou te mata whewhewhe whaale lo tātou iloa. Tātou whetu wha i pēr ma e fo i o lo whinau mai. O nei loa lea. O le ua whaise tātou ngā luenga. E moni e le upu lea o le tāo whi mau o tū mānganu. Mau maue nisi porkala me whaaleanga nuu nisi o ala leo. Pea whai tala noa i mea ia. Ai ole a mai o muanga ngana maranga upuma. E iei ale taime tā wai. Ai o lo rangona. Alu a tole taime o le tau o ino mea ia. Ma le tau whaapupula ino mea ia. I le tau ma whai e toe ave mea mone o langa nuu na sau ai Samoa. A tonu o se ngā luenga whai whaatasi lea. Au te manatu le tātou au mafuta le nei po o le ua te tala mai lau tau ta ui teu mau lea. Whawhetai. A o le tātou ngā luenga whai whaatasi. Tātou whaasoa atu. Tātou whaapupula atu. Mese lama i le lafo lea le tula whale. E pe wālia le pēr le mea le nā. A la umantau i aso ia. Sa le whapena tātou i sisifo. Kasia le lafo. Na le lafo e whai e le ainga le tu wai le whaalaveanga i o. E le tu e whai a mai e le ausi i tonga mai. Se lafo le ainga. E whapena fo i whaalaveanga i kalesia. Mea pe o le mea le wei. A wakule la foi o. A moi foi la fo moi o. Pe o tūlanga nā ua. Fele ma mata fele solo ai langa nu. O na confuse ai leo tupulanga fau. Ma le fia ai tupulanga fau le tanga nu e fai mai ua maki ki vai. Tūlanga nā. O vaenga vo i le whaongaina ma le nau le ngangana whaaloalo. E toi nane nanea i whia le utatu i loa i upuia la lafo i ni aso. E sa whia pa iai nisi o mea. E le manatu e ina ne i avea fo ile nau ma me ali mai ai se la asanga e mau ai ia. E o renga ngana ai e o ina e longo fia i le tangata. E longo fia i le tangata na o ina le lei. E lona tama malona tina. A whaila e le i na misi atoa le o langa o le tama po le teine mai lona i ti tala vau se ia o ni tangata matua ma o a onga ia. E o inga koe inga. Le aka kouke ilo ia songei.
e le tue tau fisiringia fo i se tangata e o lo ngangana pia whapena i aso nei. A tu whaatasi la tu maanga marangangana. Se e se le makangao me e kokopo mai aso nei. E le matangofie. E le Manuia. O upu ai e pini upu na fai i se winga e atangia mai i se popo lenga o se loto. Pini upu na fafatu o na ni langona fefe i se mea o le atupu. Le ua moni, ua tonu, o tau nuu a le popole, o tau nuu mea sa fefefe ma iei nei tua ana fafatua upu ia. O aia upu. Ua solo le falute. Ia atonu o manino ma malama umaile upu. O le faluke. O le whaaputunga tonga. Ua umalona whaavasenga le leitonga mo se si se whaalavilavi o na whaaputu lo lea. Ia tele ai na whaaputu i maota tali malo a inga i le poho. Ia e whai maila le tala. E toi asi atu i se temi le whaaputunga tonga. O solo. Te ia o solo mai lalo i le mea sa whaaputua i ta maitai. Sa o lato whaia le lei, whai fusi tonga. Ia o na whaaputu lo leo le taui. Whai taui voila. A toi sia kia kula o solo. O inae longo mai ai e nganga o le vavau. E te tau na toi liu le tō whaama toi ta pena le lei. E iei le mea o le atupu. E whai mai e koe kalai umai ai ngā ia. Konga ia. E toi whesu iai. Toi mawhau le lei toi ina malo mātutu o le ainga toi. A umalaula. A o le isi whaawinga ina o le mea le nā. E longo mai ai tātou. Ni mea te tele o le atutupu i le lumana. Le ua tino mai le moni o nā upu. Whai mai upu e maasani ai nisi fo i o. Minsta whai upu o le whai ngā malo o tūlai mai ni. E le au le pule au i le pule pō. E le sopo fo'i le vai le matutu. Ai au tātou tuu mai la i le tūlanga le ua ta oto i nei la tānga nuu. Ma mea sā popole mai i tua. Leo le au tupu. O le au mai le pule pō. O sopo mai a le vai ele. E mawhai ona o tātou whapea ne moni le nā. Ina ua te le swinga o le tau ine i aso. Le asa ma le vevela o le la ina ua. Le mawhai e afu o loo si o mia ai le narolangi. Mai le susuru malosi o ave o le la ma le vevela. Ua mafuai o na le usua vaia. Le usua vai le pole i saute mamatu. Ua tafe atu i le sami. Ma ua si i ai le whangatai. Lo fia ia tu motu. E ngau sia i le amu. Ia ai fo i le tele o ele maua lalo i ni atu motu mau ngā e pe o tātou.
O te toi ale isi Afio'aga e le o iai le tūlanga popole le nā i le aia e le vai. Aisea, ina ua sopo le vai le ele. Fori ngā vaia le nā o le whaatinonga o le moni o le nā upu. Ai a tua tuloa la i se isi tūlo loto o le upu le na. Na whaate tau i suinga. Suinga ia o le ali mai i le lumanai. Mātai au i le whetausia i o le mamalu o Samoa e ala i lana tū malana nganu. A toi li liu lai se isi tu. E fia tamali i ai le tū whanua. O le aso sopo mai ai le pule pō i le pule au. Nena. Ai whawhea la ona tai, ona toi tino mai le mune le upule tā whi mau tā nganu. Pe a whai e iai se ngā luenga i te tau ona whai. Pe a tātou ave e se ea la le upule nā i te tau ona whai ai whape mai. Pe a whai e whai iai se ngā luenga. A whai a uana o le whaama mawha o le ofisa wa onga ngā nuu ma au talavau i le au waka mamai le yung veske maua kikeli. Ngapa i nā le whaama mawha ina o tū ma ngā nuu. Ai le tilo anga i nuu i tua. Ngā lulu e whaatasi ma le pule mamalua li i mawhai pule. E toi tapo e ai anga nuu i e te tonu a whioanga. O ki akoa. E sili ai pēa aoni toi langona lea upo le tāo fi mau au tū mawanga. Le anga ua usi ngafa iai le wha lingo le ai a te tau al tangata ia. E le ilopo ai le kula wharenga mua wha penga nga whailanga fue manong koko. A ua ko a kele ai le anga o le tātua tunu o le wha maitea. Ko a kele ai le wādua ia. Saule lafo, koe a vakulisi lafo. E masalo ona o sa e tele me whaatino ai ia la tōwanga nu. Ona whairo lea whape, i ri kakau o ngā avise lafo mo o. Ona aveane lo leo le fia tangata ma le fia iloa. Ma mea e titina i lalo le moni ma le tāua o le anganu. Ma talo whātu le whatasmai o sunga le sempini. Ma lolo Soifua Manuia jampa. Ia, o le mesile le nā ua whailoa i maana. Ai fo iei wha Manuia whaafitai. Ia, o le ua toi tasin minute o na tāne o li tūlai balu. Ia, se isi pese moro lau tō whaafang mai.
Toi whatalofa ma whawhewha e tu fo pa i o lea tunu u. Mafuta mai, le fo o mafuta mai tu mai tai rosa. Ya, malon ngā lue ni yaso. Manuia tele ai o tau umaili ni vai a sasili. Ya o tātou alo atu. Tātou te whengai ai ma whauwhau lo loto. I le e setau le nei tau sanga. Te mio popo ngāo no tātou ali. E moni aua lua whe mon tupu tau sanga talu na tupu le mea. E le anga o le atua na ia whaia i tātou. Whaola tātou e ala ilo na maliu mo i tātou. Le tawa iau na o tātou. Whaatae runga ina ni manatu mani langona i tūranga. Ia o tātou iai lai le ni vai a sā. E pe au na o tau mo whai e wha manino atu taltonunga foi. E moni le leia. E wha pe ai taltonunga o aso umao le ni vai aso e pe au sa sā. A whauringa wa aia nai tua mai o le langona. A tātou o ifua i te tonu e sa veu le o ngā te tonu o le winga moni o le o ia langona mai e manatu. Le on tātou o lo le i langona e tātou te whawhetai ailo tātou tua o no lona manatu mai pēa ia i tātou tangata le ilo loa i le Soifua nei. Tātou moatu ia i le vaenga muli muli o le tātou porkalami. O tūlanga nai e te le ale mausuinga ua iei ni aso i le tānga nu. E pe e whaale o langona te le ai se toi mawhana whana o le loto inisi e whaopuina whapea le langona le nāpe atala noa e awa o na tāwhi mau ma uu mau na tā Samoa ma na tāanga nu. Ua ka kaule karikonguinga fo i upua ngei mea tūloa au tau whaiwhi au. Ioi. E leanga e pe e lumatua ia langona o nisi e whapea mai e te tau na manu le ngangana. Tau na whaise ngā luenga le kalesia. Ia rea la me ia tuata miti ma talavau o le anganu, o le atunu. Mo le fia o mai ngiroku. Aisa. E anga e le o ina i re ngangana. Kongo fo i o anga i ka miki o ngō ka inga mātua. Inga aku whaile mana mai ado le launga ar whewhiau. Ai o sia ula ngā vaivainga. Sia ula nasa afi. Ina ia toia o au maini oa. E mafuai o no tātou sa afi fai oa, fia fai oa. Ina ia oa ma maupea la tānga nuu ma la tāwha Samoa. O te tau o na a matamea le whainga malo o lo iei nei. Wai pe ia ua whapea tua le pule whananga nuu. Malo whananga nuu. E anai le pule ma malua li ima whai pule. E wheso o ta iei suafa matua. Ia e te nane fo no fua suafa o Afioanga. Wheso o ka e pe anga o ia pe a whai wa iei ni lape mani whane tonu le tu malo. Nga fo ngoa lo leo le malai o le ku malo. A whai a ua tau mia pa ia le malo le na whane anga nu. Ia e se i la langa mai ma whatino i upolo
alalanga i nei whainga malo. E me se aru tātua tunu. Le tā whatolu whaafetaua ngai. E kalisia. Anga nuu. Whainga malo. Ia awailana i whaapito manu ia tasi a waonga. Mai le wa ave ia. A wa oinga whaangau i whaiama. Nga whamawururunga ma whaiao ainga. E unga kalangoa aku se isi ka maroa i oke aku i ia e kala mai er ka miki ki whaia. E awa ana mawhawhaulu loto pe se tofi leo ni tamiti. E i lo e tā ua le silafia mali loa. E ea me tauna mutai. Le anga o whaia. O isi ia mea laina mata u, malima u, le anga nuu. I nisio ainga, nisio Afiaanga, nisio motu o le anga nuu. Le anga o mesina. Ka ke whai kauwhai aku ai whai ama ngawha o lo i rungo le YouTube. Ka se kalapelu. A o mea whai ungi veske mea ia. O le sa a whinga la na tātou porkalame i le nei Afiafi. Sa afia ina ia. Awa ni wha apito manu ia tasi le wa ai a le minskama le ofisa wa onga i mea ia. E te tau ona mamafa i o tau whina ngalo le swing o le anga nunga ko ke vaia. E le awa ia e lau puata ma whainga. A o le mea monia. E le langona talo sia i oso le masina ana ni. Ia oso ai ni moe fau i o tō whinangalo. Fiso tai mawhio angaitua. Ave le wha mamafa o le lei mea ia. A iai alu tauwhi. Mā ngia e koe wha oso se minga ia sa whaiana. Taimi o mamai. Si a mai ai mau mai tu e fia o le atunu. Ai meise o maua nai toe uru taia. O soifua peanga i koe uru kai o le akungu. Inisio a fio anga o le atunu. Ami, o mai. Se i fai so latu tala. Mea manuele i o. Whaasoa mai lo latu silafia. Mea manuele i wala au le tua i lo latu soifua. Ai se mana ia e whapena. E lea o ia fo i lau puata ma whai ngai le ngā luenga e kalesia. Ai o aso o mamai o te tautala au ia na mātou e kalesia e whakasā. Lea o a oina o le tusi. I le a tele e write e le print. Wai fai mai le tala fai fi au po le a lava le la po o le a whapea. E le o le a la po alena. O ina tātou te mawai tusi. O le mana nei ai. Handwriting a to ina yasoia. E sea, sa le leo na o ina mai le a e i o. Ai le ngata ilina. O le hao au hina o le ngangana. E mātutua ne i ata miti. I le koe kaua o au inga. E moni ai o whaapitoa le matua o le soifua ma le ola o le tamiti te matala mai ia na upu. A o le whaataita i hina o le ngangana. Sa whai ia o ngā le kalisia.
mau e pe atu e whapena. Ia ore mele i o sore. E le porkalame ale isi e kalesia. E le ima mau te le atu nei sa whai ine. Ia o ta tilo atu fo ilai ata i lungo o le Facebook. Ina ua umale sa uninga lea. Ia ona whai fo i leo po e ngā ata masani. O ta tilo atu. O ta whapea. O ka se la popo o ngi lo mākua kalo whai. A le mana nei o la tō pe papai. Ai nā lana o loa o se sela vai. O vai atu i wale whapea o lo mātutua umaia ia le ata. Tina. Tamaitai. Ai o te lotu. Ele ki ngā maranga pe papai le ai. E whai mai o ngā tennis shows. Ia po sports shoes foi pe o na. Au kira whale leo. So le long ki ngā o ka maa. Tu lou wale ngana. O whai au. O whapea ui. Wara popoa. Whapea ungi ro mākukua. Whai la o le whelea ma le te leo i e whaitanga. Ai pengi mo pera ue. Ia o le kūranga ngā rewe i. Leni ngā luenga i whai. A o lo te le whale tonu le iai. Le ngangana, le anganu, a le tupulanga. Mau maue pe a whai e whaatino le ngā luenga le tolu lea. Le whaapea mai o le tāwha tolu whaafetaua ngai. Manuia pe a ngai ni fofuanga whaapena. E whai e ni ngā luenga. Ina ia awani toi se ai, se vai e se si whaapea ia o lo mākukua uma. Ua ka se aku e whaapea ka ikangi muu fo i lea wai. Iale nā. O sa a whinga nā lea nganga. Ina ia tele ni oa tātou te awau ina. E tātou te tau whai langona wha maoni ai le manu. Ia tā mea sina i la tāanga nuu. Ai oi. Awane i mafi upu. Ai lei se whaatino le aua mamulu aku. O le ngangana whaatamali i ma le whetau sia inga o le whawhero aluai. Ua noa lava. Ua le ai. O le mea moni ale nā. Ai sea. O le ise ngā luenga whaafitau angai o le tāwhitoru lea. Ku i kele lava e o o whito i tonu mai i leanga nuu. Ne whainga malo. Ku i kele fo e leisi vaenga o ka ngaka o whai makai upu whai o malo. Ia e ngāpe vae pea leisi kasi. Ai a o iai na manatu fo i lea o lo o te talo pea mo le manuia o le atunu. Ia. E lea i te tau fo i ona te talo ma whaile ngā luenga. E lea ngā o le kakalo, e lea o ia. E tātou te mulu au foe lea ngā o le mea ngei.
e mangu i se whaulonga inge i alu a whakia. E le ngata e le o a nga e le whaamatalanga i ni whaalawalawe tutupu. Ai ina ne nimua ta mesina na tanga nuu. O na pei ai lea o Samoa. O se malanga se waa ua le se tapasa. Ua le lea na whainga mananga i le masa. Ia o tūranga ia. E au na tātou sa afi vatasi e au mai ni oa. E manongi le lei ai le u. Ina ia aua ni toi sa tau sa i lia e tūpulanga āmuri. Na tāanga nuu i le lumanai. Langona whaiva vale le nā o na tātou porkalame. Ai o le tālo sanga mo na tātou atunu o lo whaafonga ma. Awane ingata i lau whaafonga mai. Mātango fia u tau whina ngalo whaali mai. A o le tātou ngā luenga whaitele. Te talo i le tua ave ese le fefe mai tātou. A ia ia maua le toa i o tātou ruto. Tātou te tāla ia tua i fo i le mea. Mea moni. Awane i whaapea o mea whaasale mausau o mea whaare tino. Le anga o tātou tofi. E le ngana na to tofi i tātou e o tātou au ngata mā. Ua whai i langi la nātou wholonga. Aina to tofi mai e le atua. La ngona ma manatu. O tātou au ngata mā. Na to tofi mai pa ia ia. Lea tātou te ai nei. Tau au na tau fi mau. Mga lue. Ina ia mau pēr le tau fi. Ngā luenga e kalesia. Ea, eli lava ea le nā tāpuai. Whai te talo ma whai ngā luenga. Toi te pu ea onga ia. Ave se whautuanga. Ia, mese le tātou whai ngā malo o tūrai mai nei. A tia e le tamau a inga ina ia aua nei soifua whalolo le atunu umau na tangata anu. Ma tia e mamea ia. Ona tau whai tongo whaatasi mai ei lea. O whala au fua manongi, ma whala au e au ngai le tau mawha. Wha le tino, a ia sili ai le nganga. Ai ai. Le wolo suma 2 minute te ainili tūlai malu. Tātou peselea. Foi mai. Ia. Tātou sa mātou tala muri. It's feeling hot, all right, it's feeling hot, yeah. Fire, feeling hot.
Molia tupea wala uto fita Faafofoga'aga Samoa. Faafefianga o faipese pe ona uto Faafofoga'aga mai. Molia tupea e lo maota ma lo lawa. Ia no whanga o lo uto maua mai ei. Le unanga si ufonga o le tai o fau le nia Soifua sa tolu a pelila. Ia i le tausanga luafe lua se fulu mani tolu. O sa afinga na Mane au nanga si ufonga le tai fau ia le polkalame o sa A Le Fai'oa. Awa a tātou whaalele upu. A ua le o iai o tātou loto. Ua le aia se senga ma le whaasolo fo i lea na ui e sea. Ia i fafo. La ina i le malai. Sautia. Mangu. Ma le au ngā tua ia. A whaila e whapena o na whai. Ua nā o le upu tāo fi maula wanganu. Tāo fi maula wanganu. Mea uma tāo fi mau. Ai le aise ngā luenga o whai e. E whaatino ai le upu lea. Ua le ia se senga malena. Upu e la ina i malai. Ai o nai oa na e pi e awa o mai e. Tātou te sa afi o mai whai whalele. E le iau na wha ma ite le whainga malo ua e pi ua. A vea te inga wha malo ua. Longo sa ia ma. Whai ma. Sili anga o tangata. E ui ai na o mau popo pea fo ia tūlanga o pūlenga whaale nu uia ia fia onga te tasi o lea tunu. A pe wala whaale wha mamawhai whainga malo wha te mkarasi o iai ni aso. O se wa aila le nai se ta iala e te tau na tātou toe mawai le tūlanga lea. E ao na taimua, ma taula mua, whainga malo. Le mingi skala le ae whea ngai ma mea ia. Tawana. Na e soifua ne fo i afio anga e ma malu wailanga nu. E o fua pea e le mantawina e lau sila ma lau tanga e ma e sila fia. Ni janga nuu o iei suinga i ni aso. Oi. A whai e sila fia. Ai wha. E pe e pasi fo i le pe e ui mamao i ai le tō wha ma le wha autautanga i nā. E pe ona o tātou maua i le tala wha ta oto le wha aola i le sa mādianga le lei. Alambuange ke le ke longa kilo ko oi. Ora ka kala le ka oko mai la. Inga ui mamau le. E fa penga fo ili. E isi fai o tangata fai tula fono le malo sai utai na ona po. A fa pe la fa pena de sila ia el minsta. Nga ngai lo fa le kongu ma swingo le nganu ui. Ai ui mamau e se ai. A o le te se e le ofisa tonu e te tau na taula mua ai se whawhatu ina o ni oa ina ia toi wha amau popo ma wha amau tū la le upu le tau fi mau tū manganu. E te tau ana e na mātala. Se whautuanga. O whionga ni minskape a whai o whaafonga mai. A whai fwoi le whaarongolongo le minskaunga e le se Facebook. E tawa e tātou ngā luenga Samoa e whenongo nai. E minska whaino Facebook o re. La lafo mai manatu. O tangata e tapu e ila ngā luenga ina ia. Uma kuro kaimia o. Kura e mengia o ngā luenga le sa whai. Kaimia ngei. Tau la mua whainga malo. La langa i lunga mea ia.
Wangi koe se e mai ka mali I ma. Ali tā ua fio anga I le tala. Ai whaafsanga e ma le paru awa ma le au manga I rea I le o se ngofuanga sa o ngā o se whainga o se awa wa Samoa. Hane maka waku pi whapengang whai kako awari whako koe da ko Samoa kasi. E te tau ona whaata I tai atu mātou nei whafo I nei I au tau Samoa. E kakau lao ngā na langa I lunga I le minsta o ngā nuu mata alonga maonga ia mea ia. Whei loa I mare pule mamalu ari mwhai pule a fio anga si kukua ngāre mele mare mele a. Whakongura umanga. A mise o koukula whale. Nara winga I koe whakaukawa I laro ngāfue. Ia a mise lale lafo lea. Nei e le tō whaalua se lafo. E fo I lafo ia e. Wa ese le lafo. Ese le kua lafo. Ese le lafo kangoa. Ar kula fale le avi ai. Au nane tanua. O ie whaasino I le upu le tanua. E ave se e whaalangi e se tula fale pe atau tala. Se mafaufaua ni ai. Suinga te tele nā. Ne ua ese whaupunga I o whai I asongi. O ta whaalongo atu. Ua kofua. Le kula whale ia ma. Le skairinga o anga upo e whai I lafo ia. O lau lafo lea. O lau lafo eva lea. O lau lafo kukike lea. Ianga koe lea. O lo wafo kolo lea. E ni lafo whapena o le nganu. Lafo tolu, lafo tūkite. Au I ka fiolai. Sa a finga na. A wala tā nganu. Ina ia aua ni toe mafi upu ai pe atala noa. O umau le nganu. E maumaulara kai me whai I upunga. Ai le ui le loto o tangata le sao noa ma Fetalaiga le upura. E whai se ngā ruenga le rei. Ia ona o le tātou temi. Ai whawhailoa e atu reusu ia John Sangata o lo mafuta mai le ni temi. Ia Manuia tele le nei vai a sasili e te nane whoi o tūlanga umai pe on whenga I moe reuso. Whawhtai le whatasi mai. Whawhtai fo I lo whinangalo e pe on ua matawina. O lo o e sosoani mai il tātou mta upu. Ia al tātou porkalamere nā. Tātou tātou pese. Ia fo I mai whai atu se mātala whai.
Whawhiwhianga 5 stars e peo na ua whai uina I nei le tātou mawhitanga fwoi I le nei Afiafi le waunanga le siufonga le tai fo e tēnā fo le tātou pukalami o le sa A Le Fai'oa. Ia, ai o te le itu ua le no fo whaasaralaunga le siufonga le tai fo malana waunanga. Ia mori atu pēla nganga whawhitai. Tu sai o le tātou mawhitanga I le nei aso. Ia, o le pai mai o tō whawhiloai. Ia e te nane fwoi o tō whinangalo lango mai ma whaasoa mai I le tātou porkalami. Lango na iale mai whanawhana, whawhitai. Ia, ai iare manatu e le lava se whaiwai asa ma se mau. E ia whale tonu o le tangata. Ia o se upula ua pa o papai lau tō whaafoga'aga ma ua vaai le fogava'a I se finagalo ia o te whaamalulu atu ma o whaamaulalo atu. Ia e te nane fo'i o le aungani atu. Ia whale ia I le finagalo le tua lo finagalo ua manunu ai le to au ufi lo finangalo I se whale tonu ma se le minga o lo tō ona. Ai e vai le tangata, ia o lo te talo pe I le tua, ia e whesoa ni mai e whaatontonu ma ni mai, ia se le ato toa. Ai o le apoa I nei le tātou pō, ia ma le nganga te talo pe I le tua, tātou mōri tāro sanga pēa I luna lofa. Ia wāla tātou savaringa whaatūtua I le nei vai a sasili. Tātou mawhauwhauro loto pēa ma le loto whaafitai I lana whaolatanga na ala mai a Yesu Keriso. Ia te nane fwoi o le whaololo maau. Ina ia alofangia lo tātou vai. Ia e whaaloto tele mai I tātou ina I o tātou Suasua atili. Ia ma mawhauwhauro loto. Ina I o tātou manino I lona lofa, I le whaingofie, te le na wā, mō I tātou. Ia lava se vaenga o, ia, opu masani lava le whengainga fau,
a tātou paia i le pito lona la lona alofa. I o lava matatoe lea mo i tātou. Nei pō ma ua mamalu mai o na whaingata, ia leo ina umai tātou e le tua, tō la wapila na au angelu i o tō whanga mai mātou i o mātou moenga. E te pena aiso tātou malosi mo le aso whaua tai au, ia o le nei pō, ia, au tō ona masani o Soifuaina ma tuila epa, whātou Soifua atu, mai e Manuia, alolo whatele mo utou. Manuia le.
sa